Ɛn biak mal, biak. Banɛ bä yɛ bä la ti tɔt, kä bä jiɛn la video. So. Tɛ thɔm pɛny ni go̱o̱r ba share thin ba. Ɛn ba bia wä mal, bia kɛ mal. Manɛ ruacdan tuɔk tɛm. Ruacdan bä wä thi̱n ruac mɛ tɔt, cɛ ruac mɛ di̱i̱t. Kiɛ dɔ̱ŋ cieŋ bi ben kɛ cieŋ bi lat kɛ ma̱a̱ ba lat kɛ thokdä. Kä cɛ rɛ mi ɛn gɔaa gɔaa bɔ kɛ ma̱a̱, but kɛ ɣöö thiakä ba dhil lat kɛ thokdä bä ma̱a̱ ba kap cuɔ̱ŋ bä. Jɔw nan bɔ, jɔw mi tɔt, ba kä live. Mɔni bok live sometime, ran bok live ko mi ca yɛ ŋɔŋ duec kä. Kɛ ɣöö tëë confusion. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti ŋa̱ckɛ run mi cikɛ bath kä live. La guɛckɛ tëë something wrong, la guɛckɛ jɛ pi̱c ɣöö jɛn. Tëë nɛy ti ŋuan ca lath kä live video ti ŋuan. Lat kɛ ruacni cia thuɔ̱k. Kä ɛ lar kɛɛl kä politician. When people lie lat mi ku yɛn kac kac alɔŋ la iɛ moral kiɛ something like that ɛ fail kä politics. Sometimes la ya dhɔl kɛ na cɛ gɔaa alɔŋ jiɛk. Sometimes la ŋuäni jɛ ɣöö mi ciɛ guic ɣöö jɛn. Ɛ min bi lat i̱ ciɛ thuɔ̱k kä kui̱ci luɔtdɛ gɔaa ŋuäni ɣöö bi na jiök mi ci tuɔɔk bä luɔt kulɛ go̱r gɔaa ba bɛ la na. Cä gɔaa ɣöö ji̱n bɛ rɔɔd ŋuac kä media bi muɔr ɔ lɛl i̱ tɛth lɔcdu. Kä yɔw wä na wä loc na jɔk wa baŋ wä go̱r ba thar duɔr wä jek thilɛ luɔt. Cia video ni diaal kɔn in te kä Jɔŋley cia kɛ nɛn gua̱a̱r ruac na thi̱n, cia ɣa̱l nɛn kɛ ji̱ kum gua̱a̱r ruac kɛ thi̱n. So cia kɛ nɛn cia liɛŋ mɔ. So jɛn ɣöö ɛn ba la video ba kɛ tɔt bä bɛ lat yɛ wanɛ mɔ. Min di̱i̱t bä ɛlɔ̱ŋ kɔn darsi kɔ pa̱a̱th ni kä Gaa Duany kä Gatdɛn bumbum yiëëd jiɛɛd. Ɣöö dee yi jiök yɛn Gaa Duany ɣöö pal lɔcdun piny rɛy run ni mɛ wun mɛ thaar 2005 ɣöö wun mɛ ca nɛy bumbum can kɛ luth. Anɛ lɔcdun kɔc kɛ ko̱r pay tɛr kä Bur Bi̱i̱. Wä lun cia gatdun bumbum biɛl thuɔk cia luth. Kɛ jɛn biɛl thuɔk kɛ ka̱ŋ ma kanɛ kɛ tɔr gilɛ kɛ ŋa kɛ gatdun dɔ buɔl kɛ ŋa kɛn gat la ko̱r tɛr. Kɔn ca nɛy ti bumbum luth kɔn Gaa Duany, especially yɛn Gaa Cieny Liɛt. Lun wä liath dhol mɛ cɔal i̱ biɛl thuɔk cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɔn diaal. So dee jiök thil ŋu. Ɣöö yɛn a ciɛny la tuɔɔk kä yɛ la näk nɛy ti bumbum kɛ nɛy ti kɔn kua mɔr lɛl. Cäŋ dan ya ko̱r tɛr Nathɛr ɛ kaŋ ɛ gur yual tɔr gil ci li̱w. So tɔr gil kän li̱w jiäk. Mëë ci li̱w can pɛk lat ɛ dan la nɛy diaal ɛ kɔn te la ci kum can kɛ näk kɛ diaal. Kä can däbab ni diaal diaal an kɛ käp kä can wec käp ca kɛ juɔc. Ɛ ko̱r mi tɛɛr ŋa? Tɛɛr gaŋ dɔl ki̱i̱r Mobile Force Reinforcement kɛ White Army Civil Defense Force Reinforcement. Mi lun ɣöö ko̱r ɛ tɛɛr kɛ thil a ɣöö ŋu thi̱n kɛ ɣöö ji̱ a ɣöö lo̱k ko̱r. So mi lo̱k kɛn ko̱r mëëdan ɛ White Army ɛ jɛn ram ɛ tɛɛr ko̱r. Kɛ ɣöö cäŋ caŋ na jiäk ji̱ kum. So dee jiök ni yɛn Gaa Duany diaal. Kä yɛ jiök ɛ lɔ yɛn Gaa Cieny Liɛth mostly. Kɛn gaatkun ti ci tɛth ji̱ dun. Pal lɔcdun piny kɛ ɣöö ko̱r la naŋ nɛy ti bumbum. Lia̱a̱ tɔr gel cu bɛc ɛlɔ̱ŋ. But mëë lɔc na ben tɛth kɛ jɛ cua tɔr gel bɛ col. Kä cua ben ɛ tɛth luaac kɛ ɣöö ko̱r la li̱w ni wun thi̱n. Nyɔk ko̱r ɛ tɛ̈r ɛ Bur Bi̱i̱. Mɛ tɛ̈r ɛ Bur Bi̱i̱ kɛ 2005 dan ɛ nyɔk kɛ tɔt. Canɛ gatdan kɛl mi luth gat cɔal i̱ Dɔbuɔl dhol gat guɔ̱ŋ gat mi bumbum lɔŋ Dɔbuɔl. Cɛ cär mëë canɛ rɛw ti bumbum luth canɛ Dɔbuɔl kɔn luth rɛy ko̱r mɔ. So Dɔbuɔl canɛ luth ji̱ ko̱r. Kɛ tɔr gilɛ kɛ biɛl thɔk canɛ biɛl thɔk canɛ luth bä. So kɛnɛ tɔk nɛ bumbum kɔn. Bä lun wä yɛn ɛ te media. Mi cia nɛn te raan waya mia näk ciɛ kaŋ makan nɛ ti ŋuan ku kɔn fieth ɛ kaŋ makan. Ciɛ kaŋ makan ɛ kan mi cual biɛl thɔk ɛ kan bumbum bä. Mi lun wä kuɔr waya. So dee jiök yɛn ɛ diaal lar kɛ kaŋ makan ya näk kaŋ makan ɛ kan näk jaŋ thi̱n. Jaŋ kɛl ɛ gatdɛ. Ram nan yiëër jiɛn ɛ biɛl thɔk. Biɛl thɔk jɛn yiëër jiɛn. Ɛ jɛ ram ɛ näk ɛ ko̱r Bur Bi̱i̱ pay tɔɔ. Cia ŋäc ɛ ko̱r Bur Bi̱i̱ ni cɛ gaat kɔn näk kɛ gua̱a̱c cukä. Cɛ gat ɣɔl Dɔbuɔl bumbum mi cɛ rɛ kɛ biɛl thɔk mi cɛ rɛ tɔr gɛl cɛ näk. So guɛyɛ ci kɔn te ni bumbum lunu ci thuk ji̱ ko̱r lunu ti canɛ luth. Ɛn pal a lɔcdun piny. Dee jiöŋni yɛ yɛn Gaa Duany lunu riɛk ɛmɛ cär mɛ tuɔɔk yɛn. Wä bia lar kumɛ cäŋ na jiɛk. Pal a lɔcdun piny kɛ riɛk yi tuɔɔk kɛ kui̱ biɛl thɔk. So thilɛ ŋu. But the good thing is bä yɛ lar yɛn Gaa Duany diaal kulu bä yɛ lar lär a term right now kɔn bɛn action kan. Nɛy tɔ̱ Bur Bi̱i̱ bik na thuk. Banɛ kɛ wuɔc kɛ nɛy tɔ̱. Banɛ kɛ dhil wuɔc. So tëë mi gɔaa ya bi̱i̱ni bɛ lɔcdun tɛth thäm. Bi mi gɔaa bi ben täämɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱nh ɛ kɔ̱kiɛn ciɛ nɛy la kua̱r. Kä gaat duany diaal go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ yɛ kiɛ nɛy ɣöö kiɛ nɛn raan go̱o̱r ɣöö ban ruac. So nɛy ti kɔn te ɣöö bur biey go̱o̱r kɔn ban action ka̱n kɔn nɛy ti ɣöö bi gaat kɔn thuk. So tɛr mëë ciɛ kɛ wä pay rɛw tëë good news piny. So guɛy in kui̱dan bɛ gɔaa tɛn ko̱ran bɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Go̱o̱r mɛn la kɔn dhal ca cap ti can wa mi ji̱ kɛ ji̱n. Nya thi̱n cieŋ bi lar in kɔn mɛn. Ku kuran lɔ yɔt kä ba kuɔl lar. Kɔn go̱o̱r wä ban tetdan mat. Banɛ tetdan mat ko mi la kɔn gey, mi la kɔn gey. Lo ca thar jek, ca gua̱r jek. Mɛn tɔr ni gey kɔn rɔɔdɛ. Ko thil human mi dee yieth kɛ technology. Ko yɛn dhɔl a yieth yɛn a technology, yieth yɛn landini. Kä landini mɔ, landini jiɛk nan ca luɔt jek. Mɛ kua̱r lar yɛ wä go̱o̱r yɛn i̱ diaal kɔn tetdan a mat yua̱t a kä kɔn diaal. Banɛ lät wä banɛ fundraising lɛl banɛ ŋuak banɛ tɔɔc banɛ kɛ rɛ. So go̱o̱r yɛ wä kɔn banɛ ruac. Bä yɛ cop bä kɛ puɔn kɔn i̱ kun diaal nɛy kɛ ŋa̱cɛ ti ŋa̱cɛ ti la di̱t bä kɛ cop. Min daan la di̱t naan min yɛ la ko̱r yɛ ba cap jɛ tɛm ca cap jɛ kä thun jɛ. So cieŋ bä la dɛ wanɛ mɛn. Kɛ ɣöö thil human mi dee nyieny lan yiet ɛ buɔ̱m lɔaacdun. So dee jiöŋni yɛ täämɛ, kui̱dan ɛmɛ, kui̱ ro̱o̱lan ɛmɛ, kɔn gaa jiök kiɛ gaa duany. Mɛn lan diit ɛnan la ko̱r yär ca cap ɛ jek. Ca cap ɛ dhil jek ɛ täämɛ right now. Dee jiöŋni warning, my warning to all South Sudan People Defense Force in Burabay. If you want to live longer, please, you need to leave. You need to evacuate that area. You need to go. I'm sending you this message. You want to live longer to meet your family or your wife or your kid, make sure that you need to evacuate on that area. You will not gonna be stay there for long. I'm telling you this. So this is my message to you. I'm sending you this message shortly. I don't want to go further. What I'm telling you, we don't want you to be stay in that area, location. We want you to move out there. This is my warning to you. If you want to live longer this fucking house, you need to evacuate. This is my message. I don't want to go further. So cäŋ go̱r bä ruac lɔŋ thok kɛ wa̱a̱ni. Kɛ ɣöö thok kɛ wa̱a̱ni jɛ la action ka̱n ba ŋuak diaal naŋ la̱r nɛ kɛ ɣöö bi kɛn ɛ ŋa̱c kɛn ɛ tɔ̱n ɣöö go̱o̱r mi go̱o̱r raan rɔɔd ɛ kualɛ. You have to leave that area. Period. So kɔn canɛ gat da̱ŋ bum canɛ lose. Canɛ biɛl thok lose mi yɛ ta̱a̱ gat yɔal ɛ dɔ̱ buɔl ɛ ci li̱w ni kɛ ko̱r Burabay. Kɛ jɛn tɔr gil mi ci li̱w. Canɛ gat kɔn ŋuan canɛ lose. But Burabay mɔ nɛy te thi̱n ci ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jiök yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ti la cuŋ kɛ ɣöö ba wec gaŋ, please, can tetdan mat. So ci cap Kuɔth cɛ ben la diit nan la ko̱r dho̱li a yiër ca cap ɛ jek ca luɔt ɛ jek. Ca ku thun jek already. Go̱r ɣöö banɛ räm ni kɛ muɔɔr dhaadu ba räm ni kɛ muɔɔr. So jɛ ruac dee la̱t yɛn ɛmɔ. Ɣöö kui̱dan täämɛ kɔn ka duany cär mëë banɛ gɔw täämɛ. Ci Kuoth cɛ wä nhial, ci Kuoth liɛc ɛ kɔn banɛ gɔw täämɛ bi lia̱a̱ bi ŋuɔk ɛ kɔn. La niit na la yieth dholi a cap ɛ jek. Tɔn ɣöö thilɛ gua̱a̱ bikɛ thilɛ mi bi ko̱l ɛ yal. So jɛ ruac dee la̱t ɛ mɛ dee message dee nyɔk la̱r yɛ nyɔk. Ɛ ko̱r nan tekɛ Jɔŋley. Kɛ kɔn gua̱a̱n ɔ ban ruac ɛ thuɔ̱k. Ko̱r tekɛ Jɔŋley cia ŋa̱c cia nin waŋdun cia ti la̱t ro̱o̱dɛn cia nɛn kä Facebook. Kɛ thil ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ rɔ bɛ la̱th wi̱i̱ riɛkä. Mi duŋ nɛɛni diaal bi baŋ bɛ lar wanɛ mɔ ca go̱o̱r. So cɛ mëë ɛ la̱r yɛ ko̱r tekɛ Jɔŋley in te bɛ la̱th thi̱n why? Ɣöö ŋa̱c yɛ ko̱r ca ka̱m ji̱ IO. Mëë ya ka̱m ji̱ IO. Kä ji̱ IO tuel rɔɔdiɛn jiök kä Jubɛ thɔŋ ɣöö a ko̱r tɛ. Wut cual Yiëë Da̱k kɛ Dhiliŋ kɛ Nyɛja̱ny kumɛ la ciɛ Riɛk Macar la kɛn a ko̱r tɛr ba Riɛk Macar mɔ kɛ riɛk. Ma ko̱r dee a wun ni kɛ. So mi ŋäc jɛ tëë riɛk mi tuɔk rɛy Jɔŋley tɛm right now kumɛ cɛ rɛy lɔɔk cɛ control. Bi ɛ ŋa̱c ɣöö duer ɛmɔ kɛɛliw kɛ ji̱ IO ɛ wut cual Thɔr Gaŋ ɛ nɛɛk. Kɛ ɣöö cikɛ ruac Nyɛja̱ny liŋ kɛ ruac Dhiliŋ kɛ Yiëë Da̱k ci kɛn liŋ. So ya ko̱r tɛr cia nɛn ɛn ɣöö kumɛ wä ben rɛy lɔɔk bɛ ben cop ni center of rɛy ni Pasai puɔ̱nyni. Ɣöö ca Pajut ca ba̱ny piny. Ba̱ny Pajut piny mɛ ba̱ny kɛ piny ca ba̱ny piny ci ram ya joc. Cia liŋ na ruac ɛ ca lat ɛ gua̱n di̱t ma rial kɛ luaak kä dhɔl mɛ kɛn wä kä pɔk tap wä kä duk. Cɛ kɛ jiök cua wä ɛ ruac ɛ kɛ kui̱ wulɛ. So yɛn i̱ diaal lɔ par rɔ rum piny. So mi wi̱du dee leth. Lɔ muɔc rɔ piu lil dheth kiɛ män wee cay wi̱du kɔc. So cua wi̱dun buɔth ɛ kɛn tɔ̱. Ɣöö tëë mi tëë ko̱r mi duɔ̱ɔ̱r rɛy Jɔŋley thɔŋ mi yak yɛ tëë ko̱r thara mi a puɔt ja̱ŋ cia nɛn kɛn. Gat yɔl kɔ luɔk kɛ jɛn yieth na paŋ kɛn wayɔ. Ɛn cia nɛn la dee kɛn la. They did a good job. Ɛn cia nɛn wayɔ ko̱r ɛ tɛth. Wä program kɛn ji̱ ay wä puɔ̱ny kɛn. Cikɛ program ɛ den a wä Jubɛ mɛ kun a mobilize ci kɛn ɛ gɛr ɛ wä kɛn ba Riɛk Macar moc kɛ riɛk. Bikɛ wä kɛ pi̱i̱th kɛ jɛn capɛ kɛn a lɛl ko̱ kɛn wä a ji̱ ay wä cikɛ kɔn cuël ɛlɔ̱ŋ. La duɔ̱r tuɔɔkɛ kɛn ba ko̱r tɛth ba ko̱r päl ɛ yuc inɔ ni nɔ cɛn dee la kuënɛ kɛ yɛ ɛ jɛn te kɔn thi̱n kɛ run diaal thi̱n. Mɛn ci tuɔɔk puɔ̱ny ni rɛy lɔɔk jɛn ci tuɔɔk kä nyaaŋ mëë wa̱dɛ na ma kal. Ji̱ ay wä ko̱r wi̱i̱ a cikɛ nyök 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 the same thing they did it. Ca lat yɛ paŋ i̱ ɣöö ji̱ ram mɔ cu lɛ wä la video jɛn ɛ tɔ̱ni te täm ba yɛ dhɔr ɛlɔ̱ŋ. Ran wä la video i̱ ca ko̱r mɔ tɛr i̱ a na juɔc kä guic yɛ na wä na ruac na käm ni na kɛ bɛl. Kän yɛn män ɛn käm ni kɛn kɛ bɛl wanɛ mɔ. Ɛ tëë nɛy lɛl go̱o̱r ni bɛl muɔ̱ɔ̱r lar ni la wä dee bɛl nööŋ kɔn ci nɛy bi loc jɔk ɛ tet kɔ. Tëë ko̱r mi lɛl ɛ tɛk tɛm wanɛ mɔ ca käm ni bɛl thi̱n. Ɣän cua nɛ kɔn näk ka jiäk ɛ cä gɔaa. Ɛ jɛn ɣöö raan biɛt ɛ biɛt ɛ ni ciɛŋ a cul ɛ wä bi diaal ɣöö täm ɛ a kɔn te anɛy ti cuɔc ɛ ni mä te ni. Ko̱r ɛ ca tɛr, ko̱r ɛ a tɛr ca tɛr. Ca tɛr tɛr wa yam ci a wa ɣöö ko̱r lo̱k kɔn ruet. Ji̱n mi ki̱n iliŋ a ɣöö ko̱r lo̱k. Cɛ jiɛn kä pɛ jut ɛ thurbil kɛ naŋ. Mɛn ni bo̱r cäri kɛn ɛ naŋ. I̱ kɛn kac kac i̱ thɛlɛ gap. Kä ɔdɔr i̱ ben kä nyanyany ciɛ dee Riɛk Macar. So ca la̱r yɛ pan kɛ ko̱r mɛ tɛ̈r kɛ tet a i̱ ɣöö ni ciaŋ. A jɛn moc kɔn riɛk kɔn nuɔ̱ɔ̱r mɔ. A ɣöö mi tëëkɛ pa̱a̱r mi dɔ̱diɛn. Mi ji̱n thua kiɛ ji̱n kum mi nan te duet tuut thi̱n ɛn raan ram mi dee tekɛ power mi tëëkɛ pa̱a̱r. Kiɛ ɛn ram mi dee rɔ jiɛc ɛn. Go̱o̱r ɣöö di wayam di kɛ organize. Kɛ wayam la nɛy ti kɔn cikɛ dee nyieny na ji̱ kum ti kɔn dualkɛ bäkɔ dualkɛ. Bat ɣöö no̱o̱ŋ kɛ tet ɣöö thil nɛy bi nyieny yɛ. Nɛy bi nyieny dɔ̱ŋ bika cap. So kumä ŋäcɛ dieel kɛ jɛ lɛl. A puɔ̱nynɛ a i̱ ɣöö yɔrɔ kap cɛ jiɛɛn cɛ ben jɔk. So jɛn i̱ ci rɔ la̱t ɛn mɔ. So mi ku ŋuɔ̱t ku rɔ mislead kä ruaar kɛ wi̱i̱ liɛŋ kɛ nɛy kɔn la wä la video run waŋ lo̱k kɛ media run waŋ wan a kɔn biɛ. Ciɛ thuɔ̱k. So ɛn ŋa̱c ɛn nɛy rɛ wut cɔl la cɔl i̱ ŋa̱t Ga̱a̱c Kɔŋ. Mi la video liŋ jɛ ram mɔ naan la thuɔ̱k lat kɛ. Bɛ lat kɛ politics mi gɔaa, but cɛ bi cuɔr thi̱n. Jɛn thuɔ̱k ŋɔak la lat ni ɛ märmär. So Ga̱a̱c Kɔŋ kä video de mi naan dɔ̱ŋ ɛ share biɛ jek kä my timeline biɛ jek thi̱n. Kɛ wee cɛ lat ni jɛ mi bɛl ma kal kuɔl. Kä yɛn ɔ nɛy kɔn nyieny kɔn kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Tin ci bɛ rɛy lɔɔk kä mostly kɛ gaat buli ti la nuɔ̱ɔ̱ri. So which mean that ti ruac kɛ caap kä caap kä bɛ. So cu rɔ moc kɛ ŋa̱t mëëdan ɛ kɔn tuɔɔk Nathɛr mëëdan mëë kua Nathɛr käp ni liŋ nɔ Nathɛr mɔ ka̱n ɛ käp ŋu. Cuɔ na naŋ ni 2 week kɛ 3 week ŋa̱ kɛ ŋɔŋ nɔm ni. So ɛni kueny ni wei ɣöö mi go̱o̱ri ba ilar thuɔ̱k ɣöö mi tëë riɛŋ ni tuɔɔk. Rɛy lɔɔkä ɣöö ikumɛ cɛ inter in center of Lɔw Nueer cɛ tëë rɛy dɛ right now. Ɛ IO, IO ɛ ko̱r lo̱k. Tɛ rɔ kap kɛ kuak. So ram cu bɛl iLɔw, iLɔw ŋuc a ko̱r ja̱r kɛn cikɛ Lɔw diaal kɛ ji̱ IO ti la ji̱ IO ji̱ nɛy Riɛk Macar ya ko̱r lo̱k kɛ. Kɛ thuɔ̱k ba lat täämɛ ci li̱w lɔ̱ŋ duec kɛ nɛy ŋuan ba ŋä thiec, ba ŋä thiec, ba ŋä thiec, ba ŋä thiec. Ba la ram ram ba ku bɛ lat yɛ wanɛ mɛ o thɛ ram bi dɔ̱ŋ bi yɛ lɛ yɔɔt kɛ. Ruac ɛ lat ɛmɛ wä liŋɛ ɛ gɔaa. So dee kɔn la wä kɛ ci yɔ lɛl ji̱ IO kɛ ji̱ media ca thuɔ̱k lat kɛn kua yɛ mislead kä muɔc yɛ headache mi ci thil päth. Ji̱n mi ciɛ go̱o̱r bi wä la video wut cɔal i̱ Ga̱a̱c Kɔŋ la ruac ɛ gɔaa. Cieŋ kä thil mi ɛ piɛl thi̱n bɛ thɛɛr ɛ gɔaa, bɛ thɛɛr ɛ gɔaa, bɛ miɛ lɛɛr ɛ ɣöö something wrong tëë mi la riɛk thi̱n. Kɛ wi̱i̱ cɔal i̱ mi la cɔal i̱ Ga̱a̱c Kok, mi la Ga̱a̱c Kok. Gat ɛ tɔ̱tɔ̱ lɛr kɛ gɔaa. Cieŋ mi a thur ni kɛ nɛn. Te media ni kɔ. So a jɛ ruac dee lat yɛ nɔmɔ. Ɣöö mi dee lat yɛ, pal ɛ yiëëkun piny. Ɣöö mi tëë mi ci duäär. Rɛy lɔɔkä thɔŋ mi ci kum ci inter ji̱i̱dɛ ci te inter kä center of Nuer rɛydɛ. Lät ji̱ IO. Kä jɛ ruac cä lat unity, ɣän ca kɔn lat unity ni cua ŋu luäk ni. Ca ŋu jiök ŋu ku ji̱ IO kuk ca leny. Lat ni mi bi tuɔɔk. Mëë gat wa̱a̱ cäŋ Kuɔth yiër puɔ̱ny jɛ wä lat ɣän ca kueth jɛ ni na kueth unity, ca na kueth ni. Ɣän cia ŋa̱c mëë ci kueth kɛ cäŋ Kuɔth unity. A jɛ ruac lat ni unity, ruac mi kɔn lat ɣän ŋa̱c nhiam. Ɣän wut mi guic yɛn ruac ɛ na. Ta̱a̱ kɛ na kɔm ti ŋuan ti ruac ɛ kɛ. Cieŋ ka̱n jek nɛy ti ji̱ ko̱r bä te nɛy ti bi rɔ̱ŋ bä jek puɔ̱nɛ kä South Sudan ti te ŋäcni Juba dhɔaar bikɛ ruac kɛ ciɛ mani kɛn kä la̱a̱ny. Ba kɔn nɛɛkɛ bä ruac ɛ ŋa̱c mi lɛ rɔɔd kɛɛliw. I know that. But jɛn ɣöö thor mi cä jäny ka̱n ben la bi do ko go̱o̱r ɣän nɛy ti ŋuan ti thuɔ̱k la kuram la jɔt jɔt. Wa ɛŋu lɛ rɔɔd mɔ muɔc nakä bak ɛŋu lat. So cuarɛ muc kɛ bak baŋ. So nɛy ti ŋot lat kɛ baŋ baŋ ni ɣɔn mɔ lat kɛ baŋ baŋ ni go̱o̱r ni tactic wee nan ŋun yɛ ko̱r lɛ ŋu thiec ji̱ IO thiec thɔr gaŋ kɛnɛ nɛɛk. So wä kä Juba ci kɛn wä jap lo̱k kɛn wä Juba ya ji̱ cua bi wä Juba cikɛ jiɛɛn kä Pajut cikɛ ben jɔk kui̱c mɛ. Cikɛ wa yam ba̱ny piny. Nɛy ti yieth na ɛ thok luɔk yieth na jɛn yieth na pan. Kɛ kar in lo̱k ɣöö dee ja̱ŋ dee ɣɔn a dhɔl ci ca ja̱ŋ dee ben pil pal wec baŋ baŋ bɔk ni ɛn thɔŋ. Luacni kɛn bɔk rɛy wec baŋ. Cɛ mi ni a tëk cuath cɛ mi cia nɛn. Gɔaa mi na ni tëk kɔn ni a cuath. Mi tëë ni di nyiey ɣöö Pajut kiɛ ci na wä kä Duk Padiet kiɛ ci na wä Bor. Tëë ti dee ben cuath rɛy lɔɔkä. Ma jɛn ɣöö kum cɛ in te rɛy lɔɔkä. Thok ba thok lat na ci rom ɣä kac. Bäŋ na wi̱cdɛn kä bak baŋ. That's not good. Ji̱n bi thok ji̱n kä yɔp run guëë na kuɛ kac. Mëë kɔn ji̱ ko̱r kɔn ka̱ny ya käc gua̱n raan bi rɔ pal piny. Cu na moc na wi̱c na moc kä bak. Ba tha̱a̱ŋ na kul bi yɔ̱ŋ gua̱c na kä. So ɛn jɛn bɔ la video ɛmɔ mɔ bɔ kɛn wä my condolences kua jäk gat duany diaal. Kɛ gat diaal ni ci yiëë di jiɛn. So jiɛ wä thilɛ riɛk. La ndi̱i̱t na la yieth dhɔl ya cap jɛ jɛk. So thil mi la problem. Banɛ gɔw tɛm la koran bä gɔw. So cia nɛn wä dabab kɛl in cia nɛn ca näk gat yɛ cuit cɛ cuit in dabab nan cuit in jidid dhal. So thil gua̱a̱p wä thi̱n cɛ rɔ tɛt piny dabab mi dabab na rɔ tɛt piny. Mi tëë rɛw riw duɔth. Kä ca mɛn la jek kɛ mi ca jek ba näk ba kɛ näk bi wuni kɛ nɛy kɔn ba kɛ näk kɛn diaal kɛ mɛ rɔ ma ta̱a̱rɛ ni li̱w ti tëk. Kɛ nɛy ti tëk kä ci li̱w ti cuŋ. A jɛn ɣöö a jɛn lat ɛ yɛ ɣöö yɛn pa̱nykun ɛn ɣöö palɛ lɔcdun piny kɛ duŋ biɛl thɔk. Wee nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö guɛc ɛ yi̱r ɣöö ni kɔn thuɔ̱k ti la ji̱ ko̱o̱r. So thil dhɔl in tian thi̱n ya dap bikɛ gua̱th ga̱a̱n bi kɛn ɛ käp. So jɔw mɛ jɛn lat ɛ yɛ ɣöö kɔn dhɔl nuäär thil mi banɛ ku lat. Ɛlɔ̱ŋ banɛ rɔ bi lim kɛ ɣöö cia nɛn mɛ no̱o̱ŋ riɛk dhɔran. Ni ma kal kuɔl raar Riɛk Macar kä jɛn yieŋ ɛn a tɛm jɛn te kɔn gaat nuäär kɛn diɛ. So ma kal kuɔl puɔ̱ny raan a ɣöö ni wal. Te yɛn ɣöö ŋa̱c ɣöö Riɛk Macar ɛŋu nɛɛkɛ diaal la lät rɛɛ kɛl bi na rɔ yɛn bar ciɛ mëëdan nɛy diaal kɔn cuɔcɛ kä Pagak. Mëë ya jɔr rɔl tuk cu nɛy diaal ɣöö kɔn cu ram ciaar ciaar. Ko̱r ŋa̱r ko̱r cuɔl gen ko̱r cuɔl gen mëëdan ciɛ ji̱ a ɣöö dit lɔ̱ŋ. Jɛn ɛ yɔk ɛn a bɛ la raan kum. A jɛn ɣöö banɛ kulɛ lɛli tɛm bia rɔ ɣa̱t kä duɔ̱ɔ̱r li ɣa̱c ɣöö lät yɛn mi thil mi rɔ luɔt thi̱n cä gɔaa. Tɛm mɔ kɔn nɛ ruac kɛ yɛ mɔ com nɛ yɛ ɣöö bia mi thäär na ba päl. So cakɛ wee mɔ dɔ̱diɛn cak ti mi dɔ̱ŋ. Ni wanɛ mɛ puɔ̱ny kän yɛn kɔn lar in duɔ̱ɔ̱r yɛn nuɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r yɛ ram köör. Te nɛy thi̱n te nɛy kɔn ka dee raar rɔ sacrifice wan dee jiɛn dee ko̱r tɛr kɛ na kɛɛl. Bi ko̱r tɛr na kɛɛl. A jɛn ɣöö cäŋ ji̱n wä tëë ti wi̱i̱ nööŋ bikɛ ka̱m na dee jiöŋ ji̱ in tɛn ɛ ko̱r mɛ wä nɛy tɛr ko̱r Riɛk Macar. Simply like that. Kä mi wi̱i̱ tɛr ko̱r Riɛk Macar, Riɛk Macar go̱o̱r jɛ pi̱c ɣöö jɛn ba ko̱r Junub Sudan. Ciɛ ni tëë cia ɣöö declare wä nɛy Riɛk Macar lony. Ɛ lat thɔr gaŋ bi nɛy Riɛk Macar lony ba nööŋ thurbil nɛ. Kä lat kɛn mi wa na juɔc ba Riɛk Macar jiök ku kɔm ka̱n ni kuɔ ka̱n. Nɔmɔ ɛ primitivity. So yɛn ɛ kɔn yɛn gaat dhɔaarä tin ruac kɛ mec la nuɔ̱ɔ̱rä kɔ. Wuni liɛŋɛ ni kɔn gɔaa. Raan cä yɔl a nɔ ɛn cä mac duec wa mac mi duec yɛ kä thil i̱ tactic kä ki̱n i̱ nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋa̱c muɔ̱ɔ̱n dee work done zero. Cär mi la cual i̱ gravity. Isaac Lɔw. Kä pi̱i̱th. Di dol yuɔr nɛn di yuɔr puɔ̱ny dol di yuɔr mi cɛ wä luny jɔk bɛ pɛn ci wä dol kä go̱r wä. Dee wä pɛn thɔŋ dee te min di bok di bok kä cɛ wä luny jɔk, work done is zero. You did not do anything. Ɣöö yɛn cua na kuk mi ci rɔ bi lut lat kɛ jɛ ɣöö Riɛk Macar, Riɛk Macar i̱ ba wä ka̱m kuäär kɛ Riɛk Macar mi a yiɛn i̱ Jubɛ. Mɛ näk na wal mɛ näk gaa lɔk kä pɛt kɛ tiec wal ɛmɛ ciɛ den pi̱i̱th ɣöö dan a jiök yɛ na ci wä Jubɛ. Mɛ kuan i̱ la kueth kɛ jɛ ciɛ jɛ ni ɣöö wut mɛ cä kueth ni kɛ män media. Ala ŋa kuɛth kɛ te i̱ kueth kɛ män media. Mëë kueth ɛ män ɛ media. Män nɛ Riɛk Macar ci ɣöö jiök kɛ ɛ na pi̱i̱th a thany. Ɛ kumɛ nuɔ̱ɔ̱ri a yɛn. Cɛ jɛn ɛ yieth ɛ gat wä juäl. Kɛnɛ Riɛk Macar. Kɛ ɣöö ca thuɔ̱k lat mi bi na wä thuk run nɛy ti ŋuan i̱ wut li̱w in däŋ ka̱n in. Ja̱a̱n in Jubɛ yi na wut wä thi̱n in däŋ te Jubɛ bi na wä thi̱n in däŋ. Jubɛ ja̱a̱n in. Kän lat in ni te ni mëë tuɔɔk ko̱r luaak wä lɛ wä cu na ca lɛ nyɛ kän ko̱r wä. Ja̱a̱n in Jubɛ wä na thi̱n right now. Ma ji̱n mi go̱o̱r ɔ bi duɔl lat kä go̱o̱r ɔ bi system mɛ yak na ja̱ŋ bi change bi dhil ruac bi na la thuɔ̱k. Ko̱r lat ni ɔ a nyieny ɛ gua̱n tɛɛr ci lat ni ɔ ɣän bä wä gua̱n tɛɛr. Ram nan ca liɛŋɛ ɛ ram mi lun ɔ mi ci lat bä te kɛɛl kɛ juɔr ɛ jɛ ram mi nan thuɔ̱k la liɛŋɛ. Ɛ jɛn ba ŋa̱c ram ɛ a kɔk. Kɔn wun ri guic yɛn dee raan cäŋ bi raan li̱w la can ci raan dee wä kumɛ te thäl päthin kɛ lo̱k ni nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n ba ji̱ lueŋ run. Ni ma kal kuɔl nan cɛ ben a ba lueŋ one day. Ko kuac kɛ mɔ dee wä tuɔɔk dɔ̱ŋ dee mac mi lɔcdɛ wä jiääk ba lueŋ ba kä lueŋ a jɔrɔl nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱ŋ kɔ. Cia cu nɛn täämɛ kɛn kumɛ cɛ rɛy lɔɔkä cɛ riwdɛ kɛɛliw ɛ control kɛ cuk center rɛy lɔɔkä nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ puɔl diaal cɛ ki̱n ka̱n ti cɛ tekɛ kɛ mi la cual iŋa dee ɛ la ɣöö DDT. Wä jɛ rɛy puɔl luɛŋ ɛ puɔl. Kä niɛn nɛn te lät luäŋ täm cɛ bɛl diaal käm na kɛ pi̱w di käm na ti moc na kɛ pi̱w cɛ kɛ luɛŋ. Cia kɛ nɛn na nɛy di kɔn. Ɛŋa bi lɛ ŋot täämɛ lat i̱ baŋ i̱ te ɣöö i̱ ŋa̱t i̱ pathaya na joc thi̱n i̱ ŋa̱t i̱ ca ja̱a̱ŋ joc thi̱n. Ɛn i̱ ciakɛ nɛn nɛy kɛ käp. Lɛl ɛ complain i̱ bakɛ moc kɛ bɛl muɔ̱ɔ̱n. Cu ja̱a̱ŋ ya kulɛ joc thi̱n ma kal ya joc thi̱n mi ca näk thi̱n cu kulɛ te nikɛ ɛŋu ci na ruac kɛ thuɔ̱k. Yɛn ila te media mi ri jek ti media cu la ilɔŋ too much. Cia na bi luɔk ko te cia na ŋuɔk ɛ baŋ mi di lɔŋ. You guys talk too much. Thaŋ no dee raan biɛt di la ni di la no ko te tam den man tar den kuc cua ta moc kɛ hope mi thil. Nɔmɔ run bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ lɛl ba wa nuɔr kɛn keny ka̱ny kä ko̱rɛ wa lɛl kɛ ka ma ka̱ny. Ko̱rɛ wɛ na wɛ kɛc kac mi kuac kɔ wee lɛl thi̱n ɛŋu go̱o̱r yɛn yɛn nuɔr. A jɛn jɔw jɛn la diɛ thil mi ya dui̱r ka lɔ la gat Bor cär la gat Bor cär la White Army. White Army Civil Defense Force kä gat Bor cär thil mi ya dui̱r kɛ. Ɛ ɣöö mi wee kän thil ram ci wee Jubɛ yɛr ji̱ IO, ji̱ IO ya ko̱r lo̱k ci wee Jubɛ ca ko̱r kap cuɔ̱ŋ ma biɛ gat ɛ ko̱r kap cuɔ̱ŋ ɛ nɛ ya jiö thil ko̱r bi. The point diɛ guic ni ji̱n kärɔaar. Ɣöö ko̱r mi ci thia̱k mi dee na wä ŋa̱t ko̱r ca luäŋ na wä Pajut dee na wä Bor Town. Ca liŋ Marial kɛ luaak jiɔk na te wä cɛ na pen wä ruac ɛ lat. Kä muk kä kɔn declare mɛ dan ba Riɛk Macar runy. Kuɛ kathara dia wä lat ani ŋuan ya kä kä ja̱ŋ täämɛ mi bi tuɔɔk täämɛ a lat yɛ. Ji̱n wur ɣal thɔr gam mɛ lat ɣöö ni tëë mëë ci wä ŋa̱t i̱ ŋa̱t i̱ gat Bor cär i̱ ŋa̱t i̱ kɔn lɔ i̱ kɔn wuni wuni. Täämɛ riet i̱ ran bɛ kulɛ päm ni kɛ kä ci ko̱r lo̱k ci ru ri̱t thɔŋ mi ci ru wä ci ko̱r luɔc jɔk. Lat riet ɛ dan riet ɛ dan te cɛ bi jek täämɛ. Ko̱mɛ la riɛk ɛn täämɛ kumɛ lät kä ɣöö mi jɛn ba ŋɔak diaal thuɔ̱k kɛ lät na ɣöö kumɛ dhar bi cop kä ko̱o̱k ŋäc yɛn ɛn täämɛ right now. Kä jɛn kul te White Army nyieny na paŋ jɛ ci ca juk kumɛ an ɛ ŋuan näk kä ɛlɔ̱ŋ. Ruac ɛ cia lat ɣöö an a näk ka kä näk ɛ pic pany. Kam complete ko ko̱r yɔr ɛ däär. White Army ci na näk i̱ mec kɛn kuany mi kɛn ŋa̱c ko̱r ɛn thuɔ̱k. Ci mec kɛn kuany ci rɔ ri̱t. Ɛn kumɛ cɛ stay in gua̱n mɔ tëëkɛ pathai right now. Ɛŋu la riɛk ɔ ma ka̱c kɛ ka̱c mɔ. Go̱r ni wɛy mɛ diɛn ɣöö kɔn nɛy kɔn go̱r ɛ ko̱r. Ku ba kɔn guayam tɛn kɔn la kɔn muɔ̱ny rɔ kuar kɔn la kɔn. Ba rɔ go̱r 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 kuäär. Ko̱r mi tɛɛr kɛ jɛ la mi ji̱ ji̱k. Täämɛ ra̱a̱c na dee kɔn raan jek mi ba ko̱r kɛ luaak kamɛ nɛ Riɛk Macar ba ko̱r päl kɛn. Bi wä lɔ̱ŋ ni diëëlikiɛn bi ko̱r bɛ cuɔ̱ŋ. Ci jɛn ko̱r i̱ kɔn tuɔɔk ni tieni. Ni ci wä tuɔɔk ni kɛ mɛ wa na mɛ wä na wa pal loc käp kɛn wä tuɔɔk ni kä nyaŋ. Kan ko̱r wä yar kɛn ci a i̱ wä jɛn i̱ ci rɔ nyuw nyuw rɛy lɔk wan. So dee jiɔ̱ɔ̱ŋ ni yɛn Nuääri diaal a wä. Min ci tuɔɔk kä Jɔŋley, mi tëë duer ci duer thi̱n pɛl ni ji̱ IO. Ɣöö mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r ko̱r, IO kuk yɛn na ɣöö yɛn bia li̱i̱t ɔ. Ca la̱t yɛn ni tëë ɣöö thil mi wä. Thil mi wä. A jɛn i̱ ci wi̱i̱ riɛr puɔ̱ɔ̱n, i̱ riɛr puɔ̱ɔ̱n ya ŋot i̱ diëëli. Kä jakä tha̱a̱ŋ yɛn kä pek pek yio̱o̱ni yio̱w ti pek ti dɔlɔr ti nothing. Ciɛ thuɔk ni ŋu. So jɛ ruac ɛn latdɛ yɛ ɣöö mɛn te ni ɛn thi̱n. Luɔtdɛ media jɛn cia nɛn ɣöö pathai ti kum thi̱n ɔ ruac kä kum puɔ̱ny ku advance wee nhiam. So cua bi lac ni na go̱o̱r ni wee ban lan mɔrɔ lu kɔn puɔ̱ny ban wulɛ ban kɛ juɔc la nyɔk rɛy lɔ kɛn ŋa̱r go̱o̱r kɛn ci cop center of rɛy lɔ puɔ̱ny ci cop ni center puɔ̱ny. Ŋu kual lat. Go̱o̱r ni wee mi lun wä dee juɔc ni kära a jɛn wi̱c mi ni dee kɔn go̱o̱r wee dee lan mobilization dee back up dee cɔl. Dee nɛy ti lun wä ti dee kɛ cɔl. Nɛy ti den a bi luäk ti lun wä dee wayam dee kɔt tɛ dee kɛ puc. Kɔn nɛy ti kɔn nɛy ciɛ lar bi ko̱r ka̱n ciɛ ko̱r wi̱c yar. Ciɛ wayam ciɛ gal lɔk ti la wayam kɛ ji̱ kum ti la cual ji̱ IO kä ji̱ IO täämɛ cia liŋ nin kä Makal Kuɔl ci thil ci bi thil guɔ nyuur bi nyuur thil. So ruac ɛmɛ ni ti ɛ jɛn ɛ gaak ŋaak ɛ nɛy. Lun ɛ jɛn ɛ kueth ɛ cäŋ kuɔth kɛ jɛn ruac ɛ lat, but cäŋ mɛ ti nɛy ti kɛn kueth ɛ cäkɛ bɛ lɔk kä Facebook dä. Ko ɛn jɛn ram ɛ kɔn describe ko̱r yɛn wumɛ a ka̱m ji̱ IO ko̱n te mi tuɔɔk. Lat ko ci na bi wä Juba Riɛk Macar mɔ riɛk ko̱r bɛ rɔ ri̱t däär. Cia ko̱r wun ɛn cɛ wä pek ɛ thɔt kä Pajut kuäm. Ca Pajut ci wä pa̱ny piny na wä luny jɔk. Lo̱k wä wayam wä na nhiam. Ci ko̱r wä yic ɛ däär ɛmɔ. Ci ko̱r mɛ te thar Jubɛ cɛ yic thɔŋ mi. Cɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ ni thar Jubɛ. So jɛn ɣöö tëë mi lät rɔɔdɛ. So mɛ ruacɛ mɛ ciɛ raan IO ɛ raan wayam. Lat kɛ kɛ wayam. I support all the wayam. Ɛn raan wayam mi nyiŋ kɛ kumä. Kumä ci lät na jiäk ɛ jɛn ram mi lat kɛ kɛ. Kumä IO cäŋ lät kɛ kɛ ko jɛn lät ti jiäk ko kɛ lät kɛ ni diël kɛ yio̱w. I don't support that. So lär kɛ rɛ cap ji̱n wayam te rɛy lɔk rɛy ga wäär ji̱n te wuni rɛy ga jak ɛ raan du lär kɛ lɛ. Lär kɛ wayam Civil Defense Force. Tin gaŋ ci dhɔn nuäärä. Ram mi gaŋ dhɔn nuäärä kɛ ja̱ŋ mi yak nuäärä jɛn ɛn jɛn ci ku tuɔɔk ɛ täämɛ luäŋ ɛ puɔl kɛ di̱t ti ti̱ni. Wuɔcɛ kɛ puɔl. Kä muɔcɛ na bɛ liɛ luɛŋ kä muɔcɛ na bɛ pi̱w. Jɛ ruac lat yɛn nɔmɔ a ɣöö yɛn panykun. A ɣöö media a lat kɛ thuɔ̱k thi̱n ni raan a guic i̱ tëë mi lɛ rɔ bi rɔ tɔ̱w mäth bi rɔ duer. Bi rɔ guer mäth a lɔ ci moral bi lat lɔŋ, bi moral bi lat lɔŋ lɔ ti rɛp rɛp ŋu ŋu. Lɛ di moral mi baŋ mi lɔ ciɛ thuɔ̱k nɔmɔ. Nɔmɔ disencourage kä politic. This what will make a lot of people to disencourage. So people will lose the hope. Kä psychological. And then afterward, so people will lose the hope. Kä mi naan wä nhial. Go ya bɛ jek ɛ kac. Kä dɔ̱ŋ kuɛ yi ji̱n ji̱ ram mi dee thuɔ̱k lat kä ba wä jek thilɛ thar wi̱diɛn. Ɛ la wä luɔc rɔɔdɛ nɛ la kac. So work done zero. Thilɛ mi gɔaa te thi̱n. So dee jiök ni yɛ. Paŋ ni jɛ lɛ yɛ jiök thilɛ mat mi go̱o̱r yɛ wä go̱o̱r duŋ kumɛ puɔ̱nyni. Cɛ rɛy lɔ wä control. Period. Lo̱k wä nhɔk yɛ. Kä cap mɔ mɛ kuɔ control jɛ kɛ ji̱ IO kɔ ba thuɔ̱k lat. Kä kɛn jak kɛ ko̱r ci kɛ ko̱r wä ri̱t lo̱k na wä kɔ na wä Jubɛ. I̱ ca kɛ jiök ba Riɛk Macar mɔ kɛ riɛk ɛ jɛn i̱ yɛl ko̱r nɔmɛ. Thilɛ gaat Nuääri a puɔt ɛ ja̱ŋ, thilɛ gaat Nuääri a joc ɛ kum ni ɛ kum ɛ yiëk ɛ wayam kɛ gaat riɛk ɣɔl thok lo̱k. Cɛ nɛn ca yuk riɛk näk thilɛ ram ɛ näk ni mɛy rɛ mɛy jɔk kä kɛ. Kä cikɛ mäc kiɛn ni gua̱a̱c amɛ ram mäc ɣöö kar yɛ wä ba wä kɛr kɛ cɛ kɛ rɔ nyɔk lu riet nyɔk kɔ yɛ mɛn go̱o̱r cɛ. Kanɛ nɛn. So jɛn ko̱r ci lɛ rɔɔdɛ mi ci tuɔɔk ko̱r rɔɔdɛ kɛ rɛw ko̱r nan ya tɛr wayam. Jɛn kɛn ji̱ ay wu ni bo̱r cär puɔ̱ny la ŋa̱t la bo̱r cär ci kɛn naŋ kɛn ji̱ ay wu. La ta pam. So ɛn kɔn kanɛ action wä nhiam mi banɛ lat kɛ tek ay wu thil mi bä rɔɔd thin. We need to take action this time. So nɛ mi bɛ kɔn am lɔŋ kɔ bi kɔn duɔl lät ba tuɔkɛ. Ba wä lat te nɛ ni Riek Machar ibi kɛn lat kɛn kɛ ci kum pil kɔn ŋäc kɔ Riek Machar fail already. The IO government is already failed. Ŋäc yɛn ɛ kumä Riek Machar cɛ naŋ rɛ cɛ wä cɔk rɛ ca puɔ̱ny wä yɛn cɛ ni te ba̱ny raar min dee wul ŋɛ gur jɛ ŋu. Ti jiö mɛ dan ji̱n thɔr gam ŋuɔ̱n wä ji̱n kuro duk liel a kuɔr kɛ cɔr raan ni kɔn ni te America mɛ ba kɔr tɛt tɛt. Ba ko̱r te te ba lɛ lɔ ŋa̱t puɔ̱nynɛ. Te mi lo̱k puɔ̱nynɛ mi lo̱k ci wä ciɛ mi jɛ jek. Kɔn ɛ ti dee raan jiɛn te ŋa̱c kɛ gua̱th mɛn bi mi jek te bi kɛ lɛl. But wä wi̱i̱ kɛ ka̱m na i̱ wa tɛr ko̱r ɛmɔ ca you can do that. A waste of time. Ko̱r ni kɔn ji̱ diel mi wä tha̱a̱ny ŋa̱ la kuäärä kä biɛ la rɛy Riek Machar la, this guy is failing. He don't want to fight. Nobody will gonna support you for that. To give you ammunition because you are supporting the movement of Riek Machar. Riek Machar become failing. We're not gonna do anything. So ni ji̱ kuaŋ ca i̱ bi nhɔk wi̱i̱ mec ka̱n kɛ wi̱i̱ ko̱r tɛɛr kɛ ciöt Riek Machar. And then this guy is no longer to be a, like, a rebel. Ciɛ rebel already. Ciɛ go̱r ba rebel. Dee ŋun lɛl. Thilɛ wee jɛn ni nɛy ti ŋuan rɔ̱diɛn tɔ̱ wä jɛ mɔ. Ɛ jɛn ɣöö ɛn puɔ̱ny ɛn Gat Machar bɛ kɔn mɛ tuɛɛr ɣöö ɛ cia ŋa̱c jɛ fail completely cɛ lɛ ŋot kɛ power. Bi ram diɛn rɔɔdɛ jiɛc bɛ mec nööŋ mec thia̱k jekdiɛn. La tha̱a̱ŋ ni diɛl thia̱k ɛlɔ. Ɛ jɛ la bɛ ŋa̱ i̱ ti riak ti i̱ jek mec. La moc ni ɣëë diɛl. Cua yɔc wëë kä mi la kä la ba kä kɔn thil gua̱c jek mec thi̱n, thil gua̱c jek mec thi̱n. Dee yɛn mec kul jek thi̱n. Kä yɛn mec wa go̱o̱r i̱ wa ba wä nööŋ ba wä tɛr ko̱r Riek Machar. Wee yɛn mec ti yɛ wä nhɔk. Riek Machar ŋäc kɛ yɛn a political figure. People know him all over the world. He's a rebel leader. But he's not a good fighter. He's a surrender. He don't want to fight for regime change. Aŋa dee kulɔ nhɔk ɣöö dee mec ɣöö nyäk wi̱i̱ lar wi̱i̱ tɛr ko̱r Riek Machar bi Riek Machar wä ko̱r kɛ ram ci wä Jubɛ wä lät kɛl kɛn gua̱n tɛɛr. La bɛ rɔɔdun thiec kɛ ŋuak kä liŋ ɛ määth kä la liŋ ɛ määth bakɛ lat ɛ määth mi a lat ɛ määth. Ŋäc yɛn ɛ mi la ruac ɛ määth gua̱a̱m mi cä ben la ruac ɛ thap thap gua̱a̱m ɣöö ɛ riɛk. Mi cia guic thil ɣöö in ɛ ci ɣöö ci lɔcdä tɛth. I'm not happy for that. I̱ ciɛ la Riek Machar tëë ba la nɔ wä ca kɔk ja̱ŋ bɛ wä Jubɛ. Yɛn i̱ la na kuoth nɔ. Ni wal ni 2013 ni mɛ kun i̱ politic talk mɛ kɔn lɛt kɛ lɛ jɔrɔl. Mɛn i̱ wal ni kä ran mi cop wä Jubɛ. Cia kä gua̱ny mɛn ka dee diak, ka dee diak lɔc jiɛk. Ka rot ka kɔn mɔni ran kuɔn cɛ wä ni Jubɛ. Nɛy diaal ɛ kɔn i̱ jiɛn wän di̱t ni tëë kɔn yual do̱n i̱ ŋa̱a̱n ci wä li̱w ni kɛn i̱ Jubɛ kɛ jiɛk luac. Yual do̱n ci jiɛk luac wi̱i̱ li̱w ɛ tɛn ni jɛn cuɛ li̱w. Ma kal kuɔl tin kɛ yieth na kɔn cuɔr a lɛn tin. Human ɛ human, human kɛ li̱w fäär thil ram mi gɔaa thil ram mi jiɛk. But ɣöö power la balance. We need to balance the power. Go̱o̱r yɛn ɣöö ba nɛy diaal ba equalize ɣöö ɛn raan tëëkɛ power, human being tëëkɛ power. But ram mi power i̱ lose mi cɛ Riek Machar, ɛŋu go̱o̱r kä jɛ mɔ nyɔk? Ku yɛn do̱r raan riɔr kä jɛ mɔ. So mi lat yɛ yɛn a yɛn White Army, Civil Defense Force, yɛn yɛ cam mɛ da i̱ ɣöö nyɔk ban ko̱r te Riek Machar bia kuäär. Riek Machar ɛ kuäär go̱o̱r. Ɛ jɛn päk ko̱r in dɔ̱ bi na wä Jubɛ. Thilɛ kuäär mi go̱o̱r yɛn wä yɛn lom bi jiöŋ ni no. Ba lan ni pi̱i̱th ba kɔn kueth ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Jani ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kueth ŋa? Ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ lat ɛ ba na kueth IGAD kɛnɛ African Union ciɛ kɛn ciɛ yɛn Jubɛ tëë mi kɛn lat thil. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔl a lät na ŋa? Kuɔn a mislead. Ku do̱r mi di̱t ku riɔr riɔr riɛr riɔr riɛr ŋu la riɛr. Ani ji̱n thɔr gaŋ liŋ ruacdɛ ko la wi̱i̱ tëë ŋa̱t in. Ni ruac ruac kɛ ji̱ ni ruac kɛ ji̱ jɛp jɛp ca ɛn ni wut ŋa̱t in mëëdan wut ruac kut daba bä cɛ ila ruac mi bum bum ti rɔɔdu. Tɔm ni rɛy lɔk i̱ bi te thi̱n bi dhɔaar rol buny. Mëë dan di ko̱r tɛth ci ruac nyɛ ja̱ny dee liŋ, ci ruac dhiliŋ dee liŋ, ci ruac ŋa̱t yiey dak dee liŋ. Di wä dhaaru ni yɛn ci nɛ yɛ go̱r dhaaru. Bakɔ ko̱r tɛth lɔ kɔn ni change regime. Cia advice wä liŋ. Ci nɛy ti thar Jubɛ a advice wä liŋ cia ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ gua̱n ni kun diaal. So ŋu kun a lɔ muɔth ɔ bɛ an lɔ kun a lɔ ruac kɛ lap a ɣɔn kun a lɔ beli ŋun a ka kuäth na rɔɔdin. So why not ŋu? A jɛn ma thiec cɛ lat yɛ mɔ. Yɛ nuɔr la caution mɛn lar yɛ la warning yɛ. Ɛn mɔ bia lar ku bia kam nɛ Riɛk Macar i̱ kɛn bi ko̱r lat kɛn ɔ bi regime lɛ mɛ cuɛ. Thɛl mɔ bia thuɔk bi jɛ bi yɛ thuk bia thuk lia̱a̱. Cia kɛ nɛn kɛ caap kɛn cia nɛn kä pathai ɛn wanɛ mɔ. Ɛ jɛn nath ɛn go̱r ni bɛl min thuk thuk ni mɛn ciek na ruac kɛ ŋa̱t ɛma kal puɔl min jiök ɛ ɣöö cɔwkun kɛn ŋu ciak a lueek. Kä bia lar rɔ te bia bɛl kä lar rɔ nyieeny ni kɛ ja̱a̱ŋ kä cikɛ bɛl ja̱a̱ŋ ni kɛn kɛ naŋ kui̱ kɛn ya rɔ lueek mɔ. Ɛn kɔn ŋa̱cnɛ pek canɛ tekɛ la nɛy ti lun ba kɔn ɣɔw la baŋ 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 baŋ. But ŋa̱cnɛ jɛ history kɔ kɛ mi ca lat ɛŋu dɛŋ ɛn mɛn. La lat ɛ yɛn bia cuc. Dɔr mɛ ca jäl ŋa̱c ɛ gua̱a̱n te kɔn thi̱n level te kɔn thi̱n ŋa̱c ɛ luɔt ɛ bɛl. Ci ram la nɛn gɔy mok ɛ ka̱a̱k gɔy lɛŋ gat mɛ mok ɛ ka̱a̱k ni ɛ cɛ jɔ̱ŋ yɛ. This is entertainment. Ɛ kä mi nyuɔth ni yɛ ran ko̱r. Kä ŋa̱c ɛ gua̱a̱k bi ben ŋic ɛ go̱o̱r yɛn wär thil gua̱a̱k bia thi̱n mi jɛn te dee Riɛk Macar thil bia jek. It's nothing. Mi cia rɔ rɛt piny la yɛn bia rɔ kuny kuäär la yɛn. Lun wä bia ko̱r tɛth kɛ tetdɛ kɛ lɔcdun ɛ kɛɛl ɔ. Jɛn ɛ tëkdun. Mec puɔ̱nyɛ Riɛk Macar ca ka̱m ɛn i̱ di lo̱k ni. Ɣän cieŋ te agreement ni diaal tëë ci kɛn ɛ tha̱a̱ny cɛ lo̱k ni. Cɛ lo̱k ni jɛ kumɛ dan ni kɔn dee käp 2013 cɛ wä na ri̱t kä Maŋgal. Ŋäc yɛn ɛ la̱r ɛ kɛl kɛ dee diaal kɛ jɔrɔl. Pay pär mec ni diaal tekɛ ɣä wäthɛ ya tha̱a̱ny. Ŋa̱cɛ kɛ mäni puɔ̱nykɛn mäni pay pär ŋän kɛn thänynikɛn ŋa̱cɛ. Jɛ Riɛk Macar lo̱k. Ɛn kɔn lunu action la kanɛ ba bi naar wi̱diɛn pal piny. Ba duɔr ŋa̱c mi na cuɔth cuɔm jiɛk ram kɛ luɔk kɔr wä na jiɛk duɔm jiɛk a wrong way. This is wrong way and one way is a danger. We always go to follow one way. This is why we have been failed because of Riek Machar. Riek Machar, he don't want to become a leader. And he don't want to change the regime to bring a good government. What we gonna do? Ŋu ban lɛl, ŋu ban ku lɛl lɛ ŋu? Mɛn dee kɔn a lat lɛ ŋu? Ca kɔn guic ɛn ila tuɔk ni ko̱r cɛ nɛmɛ te yiëë buar ɛ tɛm ci buar mi di̱i̱t te thi̱n. Ku kɔn a nɔn ni wi̱i̱ go̱o̱r ni ba Riek Machar ba release. Ka wä ni Juba. Ca yɛ wä kɔn biɛn däär mi ya ko̱r päl ya ro̱l ri̱t kä Pajut ya ko̱r luɔc jɔk. Täämɛ kumɛ cɛ wä cop cɛ wä interrogate cia kɔ allow mɛ cuan ni duel ni rɛy ŋa̱r kɛ. Ci politic ku thuŋ rɛy na thil ni dee moc kɛ kuan ni nyuur ci nyuur cɛ ran jiök nyuur kɛ mac du ji̱n ca. Cɛ ko̱r dee kɔ rot. Ciɛ mi gɔaa. Lat ɛn ɛ yɛ wo ji̱ ram mi ŋot kɛ diw ni thiaŋ mɛn ɔ täämɛ ŋun a dueny ni mɛn a nyɔk kɔl wala video dueny ni ri ŋuan loŋ dueny ni ri ŋuan loŋ cɛ lɛ loŋ mi ka̱a̱p ɣän. Ɣöö ji̱n cu baŋ lɛ lat wi̱i̱ baŋ baŋ lɛ liŋ media ɣöö ji̱n kumɛ ci nɛn puɔ̱ny käm ni na bɛl kä Pathai, Pathai kumɛ a thi̱n. What you talk about? Guic yɛn ɛ käm ni na bɛl lɛn te ni lat ni ɣöö i̱ ca kumɛ cu ya Pathai käp nɔmɔ ba kɔn thɔl ya kɔ enemy. Why not who kɔn lar ɣöö kɔn ɔ yɛn why am kan rɔ dar rɔl ba nɛn ba nyɔk juɔc raar ba juɔc ni Pajut ba juɔc ni ŋa̱t ni gua̱a̱ bɔk ɔ thi̱n. Ban ɣɔw Bor Town ban ɣɔw däk cäŋ kɔn päk Bor Town ban destination lɛ ban history mɛ. Ɣä yɛn ko̱r ya tɛɛr rɛy lɔɔk tɛ gua̱n ko̱r Nathɛr däm. Ko̱r ko̱r gua̱n dee kulɔ tiap thi̱n mɛ dee kulɔ tiap thi̱n ɛ jɛn Bor Town puɔ̱n kä fucked up. Ŋa̱c ca pek ko̱r wä ja̱r kɛn jiay wä ci wä luny jɔk kui̱c mɛ ci ko̱r luɔ̱ny rɛy wec gua̱a̱r rɛy gan ba tec gan mɛ cua. Nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Ma wut ɛmɛ mi ruacɛ nɛ ɣöö ruacɛ kä ɣöö kɔn pa̱ny kɔn ɛ raan ko̱o̱r. Cäŋ ruacɛ ɣöö i̱ tɛɛ ŋa̱t lat in ɣöö kɔn cuɔm in kɔn ɣöö kɔr kɔn baŋ ci lät ba kɔn dhɔl. Ba dɔr raan dhɔl kä bi dho̱l in ti pay piith ala ŋuɛn bikɛ dual bi kɔn ɣöö kɔn tään. A kɔn ci guur tëë kɔn mi jiääk lät banɛ la̱t. Ba rɔ bä moc kɛ buar mi di̱i̱t nɛ mi ciɛ buar kɛn. Ɛn a wänä puc jut ɛn a rɔ bi ŋuc ri̱t. Ci dee kul gua̱n yan kul wä ni yan bo tɔn däk. Ni yan bo tɔn däk dee kɔn te option ni ŋuan. Bo tɔn ni yan a däk ni pɔk tɔk ni wä ni yan a däk ni. Ma tɛm dee gɔaa ni Riek Machar dee luɔ̱ŋ kä dee dieel gɔw lɛl kä dee Junub Sudan tɛm kän kɔn mɔ kɛ bua. A lar yɛ ɛ wä cia rɔ rit kä ŋa̱t wä Pajut kä niɛn wä bo tɔn kä niɛn a däk. So condition ni kɛ tini. Puɔ̱nyɛ Riek Machar, puɔ̱nyɛ Riek Machar ba mɔ condition cani diaal ba ka̱m. Cɛ bi ya bi lɔ luɔ̱nyä thilɛ pi̱th ba lɔ nhɔk ko cɛ mëë lät yɛn cia päl lɔ gäm. Yɛn i̱ kɔn la kua̱r a i̱ ɣöö dee pɛl kɛ cia bi lɔ wä rɛɛk bä thɔŋ ya bi a law bi a tɛk gua̱thnikun ya rɔ tɔk thi̱n. Riɛk in dɔ̱diɛn ba go̱ri yɛ kap ni yɛ. Riek Machar ya bi luɔth thilɛ pi̱th ba la lat, ya pɛl te pi̱th ba lat Kuɔl Manyaŋ Juk. Te diel ba lɛl ba pi̱th lɛ thilɛ pi̱th. Ko yɛ la ya pɛl kɛ pi̱th nɛnɛ gat cual pal mac dɛŋ gɔr wal ɣaŋ thil ŋun. I̱ ca lar te pi̱th wun a thin ɛ pi̱th. Yin pal ma mac dɛŋ kiɛ ji̱n ɛ kɔn warɛga gɔr ni tëëk na thil i̱ yɛn ɛ nööŋ ja̱ŋ na thil cia rut wun nyɔk nyɔk wan ji̱n. Thilɛ gɔ̱a̱r ŋuɛ̈ni yɛn gɔ̱a̱r Africa jiɛk nan gɔ̱a̱r yɛn. Gɔ̱a̱r yɛn Africa yan ben America mi gɔ̱a̱r dee ben nyɔk luɔ̱ni duel gɔ̱a̱r ni English puɔ̱ny la kɛɛk jɛ cɛ lɛt. Puɔ̱ny English ɛ gɔ̱a̱r ɛmɛn dee kɛɛk kä dɔk sɛm ni ŋuɛ̈ni gɔ̱a̱r dee jiök ni bi nyɔk naŋ nyɔk cikɛ lɛt ti kɔn. Cia wä politics cia ŋa̱c, you don't know that. Kɔn wun ya wä yun bo̱th ni di. Wi̱c ɛn wut mɛ puɔ̱n duel gɔ̱r mɛ thuk Gäräŋ thi̱n, mɛ thuk Gäräŋ thi̱n Iowa State. Kä gɔ̱a̱r thi̱n mɛ yɛn a liŋ Gäräŋ thuɔ̱k thi̱n kä United States. Ŋa̱cɛ wuɔ̱ɔ̱r diaal wä nɛmɛ tëë nɛmɛ la luth den a luth den a luth ŋa̱cɛ luɔt ɛn. Ci ram wä gɔ̱r ba wä di̱t, ci ram wä gɔ̱r nɔɔth, ram wä gɔ̱r ŋut ɛ gɔ̱r economy bɛ rɔ yuɔr ɛ politics ŋu kui̱ luɔt. And you don't learn it in school. Cua ma moc kɛ buɔr. Ɣän mi la ya ben cuɔm mi go̱o̱r ni banɛ wä nhiam kä banɛ tëë kɔn ɛ pel kɔn banɛ päl kɔn generation banɛ wä duɔ̱ɔ̱m mi ko̱k ko̱k. Mi lun wä ba kɔn ŋa̱c do̱r ran bum kä wä do̱r mi riɛn nɛmɛ. Tuanɛ kɔn thuk do̱r tɔr mɛ cäŋ go̱o̱r wä ba mi duac duac cä gɔaa. Cäŋ jɛn wut mɛn tääm kuany yɛn yɛn wär wä tɛr ko̱r tääm. Cäŋ kɛɛr tɛk dee. Kɛn mi ca nhɔk pic ba ko̱r tɛr jɔk rɔ dee wä. Kä dee mi jek run dee wä nööŋ wan mi ŋa̱c guɔth kɛn ŋa̱c tha̱a̱ŋ nɛ puɔ̱n kɛn wal gaŋ diaal jek ɣä. But wa ko̱r tɛr i̱ wa tɛr Riek Machar ba na nɛ Riek Machar la nɔ cɛ kuäär go̱r i̱ ka̱n lar nyieny cɛ mëë cɛ lar ni tëë ka̱n lar ni tëë. Cɛ lar ni ŋuɔ̱n ni dee rɔ kɔr par kɔr. Ɛn cieŋ ko̱r go̱r kɛn ala ni te kɛn an wä Pajut kɛn tuɔɔk ɛn ta̱a̱ŋ ciɛ ni tuɔɔk. Ka̱n ala dee video ni jäkä den wär kä par par bi jɛ te ala kɛn diaal kɛn ci luny jɔk kɛn diaal. Te kui̱ ɛn gat wal cäŋ kuɔth kuoth ni kuɔth wä thiec ni yɛ thiec. Ɛn ni cak lan ni pa̱nykiɛn bi wä tuɔɔk kɛn ala rɔɔdiɛn. Ka̱n cak lan ni diɛw ni kɛ. Cɛ lat wä mi lät rɔɔdɛ puɔ̱nyɛ te tuel na tuel i̱ ko̱r bi ben ba Riek Machar näk ko̱r bi rori. Cak lat. Mëë kɔn a lɛ bɛl ɣöö ko̱r ya dee ka̱m ji̱ a i̱ ɣöö mi canɛ jek i̱ ciaŋ bɛc ɣöö ciaŋ ji̱ na cuuc ɛlɔ̱ŋ. Canɛ cuuc ma dee ko̱r dee lar ɣöö yɛn a partner lɛl ni jɛ nɛnɛ la kɔn ya kuan man rɔɔda. So dee moc nim ni diɛn. Dee ko̱r tɛth lɔ ina kɛɛr Riek Machar ku kɛn duŋ ni lɛl dee la nɔ ciɛ nɛn ni regime Riek Machar kɛn Salva Kiir ci nɛ go̱r yiëë fail. They fail the country. Ma dee ko̱r wä. Liŋ nɔ Riek Machar ma lat ŋäc yɛ Riek Machar ca käth Ŋundɛŋ puɔ̱ny. Kɔŋ Ŋundɛŋ mi tekɛ lany ni pecdɛ mi ran guic ni yɛ kuɛn ni bɛ lan ni ɣä kac ram mi gɔɔr dee gɔɔr ram mi jiɛk. Ciɛ go̱r biɛnɛ. Ani jɛ nyɔk lat yɛ ji̱ ram mɔ ku kac kac. Kur lät media bi la bin ti̱i̱ rɛp rɛp baŋ ba i̱ guic ji̱ ram mi thil ruɔt. Pathai puɔ̱ny te ni kum thi̱n right now cia thuɔ̱k lɔcdun cia nɛn. Kap ni bɛl alɛl kuäŋ ni bɛl thi̱n. Ŋu la gɔl nɔ, ŋu la ji̱ di̱t. White Army cikɛ yiëth na cikɛ power in i̱ puɔt in kɛn ala cikɛ yiëth na cikɛ kum näk ɛlɔ̱ŋ. But ɛn wee ci wee na bä wä thil guɔw na thi̱n cikɛ mec kiɛn ka̱n ram rɔ ri̱t kɛ mec kɛ da̱a̱r rɔ mec kɛ da̱ŋ däk rɔ ri̱t. Ja̱a̱ni kumɛ ku lar bɛ Riek Machar luɔ̱ny ja̱a̱ni kɛ. Cäŋ nhɔk jiäk lɔcdä. Ma la ba ɣɔn bä yi jiök mi tëë mi la duɔ̱r ba la̱t yɛ het ni mɛ tëë mi nɛɛni kä bä tuɔɔk la thuɔɔk jɛ la luɔt. Kä jɛn kual ɛ ŋäth mɔ kä media guɔm. Kän go̱o̱r ni ciëëny ɛ ɣöö yɛn pa̱nykun. Bi wä raan wä lar bä tɛr ko̱r, bä tɛr ko̱r, bä dhɔl nuɔ̱ɔ̱r ni ba ka̱m na riɛm ni bi nuɔ̱ɔ̱r bä li̱w kä bi nuɔ̱ɔ̱r bikɛ power lɔ ka̱n. Struggle power. This is struggle power we have been fighting for. It's not easy. Cuɔ lɛl ɛ jiök. Täämɛ ruac ɛ lat ɛn thɔr gaŋ ca lɛ ŋäc dec lat ɛ bo̱r cäär, bo̱r cäär, kɔn wun, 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 wun. Liak ni rɔɔdɛ la wut da̱a̱k wec ci lät mëëdan. It doesn't make sense. This is a ko̱r mi näk na thuk nɔ. Cɛn tɛn thɔr gaŋ ɛn puɔ̱ny, ɛn puɔ̱ny mi go̱r rɔm gua bɛ rɔ tɔ̱ ni rɛy Nyambilä. Ko cɛ luäk Riek Machar wä liŋ kɛ, cɛ luäk kɛ nyɛ jany ciɛ Riek Machar liŋ kɛ dhil liŋ kɛ yiey dak la ŋa̱t inɔ. Mëëdan, dɔk mëë lar kɛn kɔn in ɛ ku ko̱r nɛy rɛ thia̱k thia̱k kɛ mi kɛ ŋäc kɛn ko̱r thil kɔ bo̱o̱th thi̱n nɛy rɛ thia̱k ca lar yɛn in tiee bä kä video dä. Ca jiök nɛy ti rɛ thia̱k tɔ̱. Thia̱k kɛ mi kɛn kɛ ruɔt. Rɛy dɔk wun tëë kɔn. Ɣöö kui̱ kɛn ɣöö ma lat ɣöö i̱ ko̱r bi wä. Cukɛ lan ɣöö i̱ cakɛ thia̱k. Ci ɣöö i̱ dual ɣän ko̱r kui̱ kɛn ɣöö mi ci bi wä. Ɣöö ji̱n cur la ka̱m, cur ɔ ka̱m ɛ jɛn ci nɛn. Nyuuth ci a liŋ pan ɛ ya nɔn kä South Sudan TV News. Yɛn ɛ kɔn nan, yɛn ɛ kɔn yɔl män duec ti wi̱cdun lät. Please, kapɛ wi̱cdun piny math kɛ bun, mi wi̱cdun lät math kɛ bun kɛ kapɛ. Drink the coffee or take the China. Kɛ ma kɛ wä. A kɔr in moc kɛ bak. Ma kɔr ŋa̱c kɛ rɔt ti wun thi̱n. Nɛn in ko̱r ya tɛr in ŋa̱t thok lɔ ko̱r ya tɛr puɔ̱n kɛn kɛn kɛ lɔŋ ji̱ kum. Ji̱n easy. Ma program kuɔl la ca kul yar nɛy ni yɛn a cɔl ji̱ IO. Ji̱ IO tɔ̱ kɛn nɛ kɔ ba Riek Machar ba ka̱m ni kɔm ni ba ko̱r tɛr ba nɛy rɔ näk ruɔ̱n ɔ. Bi Riek Machar dai. Bi ruɔ̱n ɔ ba ko̱r nyɔk tëë Riek Machar nyɔk bi do̱r in dan rɛ bi li̱w dai. Thil Riek Machar la kuäär. Ka rɛy da̱a̱k kɛ 2000 ŋa̱t kɛ 2013. Ciɛ kɛn kɛ tɛ̈r ko̱r paŋ ni rɛy lɔɔk wan. Kɛ Riek Machar mi kuɔk kɛ kuäär ti. Cäŋ ko̱r di̱t inaŋ Gatwec Gatkuoth mëë dan ko̱r tɛn ni Gatwec Gatkuoth mëë dan mëë ko̱r wa tɛn. Gat Duany Thɔŋ mi. Ko̱r Malakal. Ko̱r Malakal yɛn gɔaa. Ko̱r Malakal yɛn gɔaa. Ko̱r ka̱mdu. Cɛ rɔ tet kä näk ni tet lany ni diɔ̱k. Kä däbap mi cie ji̱ mi a pek du luäŋ. Ŋäc kɛn ɛn gaat bal mëë ci wä ni mëë kɛn cuɔth kɛn thi̱n kɛ gaat wäär. La nɛn ram bɛ wä yil ŋo̱o̱c ka̱m do̱n ni kɛ däp yɛn kɛ la ni amsik amsik. Ci easy ca lar yɛn ni tëë ca lar gaat ja wun yɛn ɛ ko̱r. Jäŋ ni mɛ cua wä duac ni mɛ car nɛɛr ɛ wä ni kuna ji̱ kɛ rɔ bal. Ciɛ ko̱r jäŋ mi la luäŋ. La luäŋ bia kɔn bia mɛ cuäär bi nɛy di 300, nɛy di 400 bi dhil duɔth piny ti bi li̱w kä yɛ. Ci easy. Täämɛ ko̱r ɛ cia tɛr ɣɔn ɛ kɔr gaŋ lɛ ca lɛ la duŋ duël Kuɔth ni duŋ duël Kuɔth ni duŋ di̱i̱t ni. Ca ji̱ kɛ käp bä bɛ ruac ni an daal mɔ inan ɛ cany ni mɛ nhak ɛ cany ni. Cu ku la ko̱r mi bon ɛ wuɔr ɛ. Ŋuɔ̱t mi ɛ ko̱r ɛ ca mi tɛr ɛ jɛn ɣöö nɛy di go̱o̱k kuac kɛ rul ko̱r. Ram mi a käp duël moc mäth ni ɛ cay ruac nak ɛ ran duël Kuɔth ɛ di ŋa̱c ni ɣöö thilɛ riɛk. Kä dɔ̱ŋ pay na näk näk. Ka̱n wä cuŋni kɛ mäni nɛy te ka̱kä ni. Ruackɛ ni ŋa̱t ni thaak gi̱i̱ ni kiɛ ruackɛ. Ɛŋu ca ben ni kɛn käm raan kɛ ba wä ŋa̱c nɛy a käp ji̱ ko̱r. Ba tui̱t la nɛy ti ma buuni. Wa wä tui̱t la nɛy ti luɔ̱ŋ jäl ni ɛ bi̱i̱ ni kiɛn lɔ thil riɛk ni yik jɛ. Ɛŋu ka̱kä mɔ kä kɛn. Dee ran ŋa̱c thäny ɛn dan ni mɛ pal nɛy dee pal kɛ thil gua̱a̱p bä wä thi̱n. Nɛy dee kɔn ciakä päl dee bia ka̱m ni kɛ kum jɛ nɛy dee kɔn ti la kua̱r ba yɛ käp ji̱n thɔr gaŋ. Yɛn nɛɛku diaal ku tɔ̱ŋ li̱eeni. Bi rɛl ɣöö duŋni ɛ wa̱a̱ ɣɔ̱ŋdä ba päl cäŋ bä raan ɛ PK ca bi la̱r dɔɔr. Kɛ ɣöö bi politik ba yɛ kulɛ riɔ̱r ba a yɛ ɣöö bä ba riɔ̱r ji̱ lɔɔkä kɛ kum. So ram mi ŋäc ŋuak ɛ jɛn nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ raan a go̱o̱r ɣöö mi ci ben la video bɛ nyin ben guic ci lo̱ bikɛ sɛn mɛk kɛ ɣöö mi min la dɛn tääm jɛn raan a wee jäk. Ko ŋa̱c ɛ ɣän ram ko̱o̱r ci ŋa̱r ɣän ŋa̱c ɛ ɣän ram conflict. Wut jäŋ ɣän gua̱n tɛɛr ɛ gɔaa ci jiök ci mi dee ram ŋa̱r kɛ jɛ. Mɛ nɛn yɛ la ta̱a̱ kɛn dhɔl tini dhɔl gaŋ dhɔl ki̱i̱r tini. Te kɛn kä gaat duany wanɛ mɛ la cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ɣöö min ci nɛ kum la kuɔ̱m kɛ jɛ. Ba la̱t ni kɛ päk. Burbiey guic yɛn ɛn täämɛ cä na mal in Burbiey. Burbiey bia nɛn mi nɛy däk. Thil ram mi te thi̱n. Cakɛ jek, cakɛ jek. Lan di̱i̱t ni kɔn la jäl mun mun la cakɛ jek. Bakɛ näk täämɛ kɛn diaal thil ram mi duɔth cuŋ. Bikɛ li̱w nɛy diaal kɔn ma rom ma ta̱rɛ nɛy di li̱w, nɛy di li̱w kɛ jäl kɛ kä ti̱n. Cikɛ bi Burbiey nan thil ram mi te thi̱n täämɛ. Jɛn ɣä kɔn mi lät kɔn duɔ̱ɔ̱r ya wä ka̱m ram mi nyuan. Ŋäc kɔn kum mi cɔal a IO kɛ te Riɛk Macar ɛ nyuan. Ɛ pa̱r mi dee cuun ram mi dee pa̱r mi dee ko̱ tɛr cieŋ ɛ wä kuäär run dee ko̱ tɛr te ram mi lɛ guɔth guɔth dee ko̱ tɛr te ram cieŋ ŋa̱k ɛ ba näk. Cä yɛn Nuäär rial käm yɛn ko̱r tääm. Ni kɛ rial kɛ kɛ yan wä ko̱r lɔ tɛr. Dee mäc kɛ ŋa̱c gua̱thkiɛn dee kɔt tääm dee wä kɔt dee mäc wä no̱o̱ŋ tääm right now. Mäc dee wä no̱o̱ŋ tääm right now. Ŋa̱c gua̱thdiɛn warɛgak ni diaal tekɛ. Yɛn kɛ det mëë li̱w ma warɛgak ni diaal dhiel diaal ŋa̱c tha̱a̱ŋ mäni pek päni email kiɛn tekɛ. Warɛgak ni kiɛn diaal kap kɛ. Kɛ bɛŋ. Thil mi kuacä. But cieŋ dee ka̱m ran ɛ kun ɛ ciɛ ran cieŋ dee ka̱m. Ko ŋa̱c yɛn Nuäär diaal ti lun ɛ yɛn duɔ̱ɔ̱r lät bia wä yɛn a bia wä ka̱m ni ja̱ŋ power. Cia mäc diaal no̱o̱ŋ jɛ lap yɛn wä ka̱m ni ja̱ŋ ɛnɔ. I̱ ja̱ŋ i̱ bä ba la ku yɛn kuän kul wä nyɔk ka̱m ja̱ŋ power. A wä ni di kän gɔ̱r ka̱m pol ti lɛ. Ɛn kul mi guic yɛn a media la ba media yɛn dɔŋ i̱ gɔ̱r nyɔn jɔn mi gɔ̱r ni ABCD ni. A wä mi cä gɔ̱r ni kɛ public cä gɔ̱r kɛ thuɔ̱k. Ca liŋ a gɔ̱r mi lurä wuɔr wuɔr diaal a gɔ̱r mɛn peace agreement buɔ̱k ni kiɛn ka̱m thi̱n. Yɛl ɣä tɛ gɔ̱r a la buɔk a gɔ̱r tëëk kɛ ŋut mi mëë ta̱a̱ duɔl gɔ̱r. Cieŋ wi̱i̱ köl ɛŋä thiec ɛŋa cieŋ mɛ buɔ̱k nhiam ni kä tɔ̱ bɛ mɛ leny duɔl gɔ̱r mɔ. Ɛ yɛ kuɔth thiec nɛy diaal ɛ gɔ̱a̱r ɛ ti tha̱a̱ŋ in mi ŋäc Australia, tha̱a̱ŋ in Europe, män nɛy te Africa ŋa̱c kɛ puɔ̱nynɛ. Ŋa̱ luäŋ gɔ̱a̱r kä Africa. Intelligent. I'm very intelligent enough. Ŋa̱ luäŋ dɔl nɛy diaal te Canada ŋäc kɛn. Ba la̱t yɛ mi nam mi wee liɛŋ nɛy ran nɛy diaal te Canada ŋa̱c ɛ piny dun. High school ɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Thil ram mi ciɛ mi leny ɛ gɔ̱a̱r. For intelligence. Ŋi̱eth lär ɛlɔ. Kä guic ɛ wut ɛmɛ jian kä Africa ma cä thuɔ̱k duɔl gɔ̱r kä college. Ba̱a̱r ram mi lun cä thuɔ̱k ɛ cä yio̱o̱k ɛ cam. Thuɔ̱k kä Gambel Teacher Education and Science College. Yɛn gua̱a̱ thuɔ̱k thi̱n. Kä thuɔ̱k ni kuɛɛr ɛ ŋuɔ̱t ɛ kuɛɛr dha̱a̱n. Thuɔ̱k ma education ba ca̱p ŋuic diaal lɔr lɔr. Thuk gɔ̱r ci nɛ bi luäk gɔ̱r ba mɛ lat, wut cuali ŋa̱t jɛ. Mɛ lat kɛ dee diak jɛ ɣöö puɔ̱n ɛ Riɛk Macar la wee degree PhD puɔ̱n tëë pɛn mi la wi̱i̱. Ɛ ku yɛn lat Riɛk Macar mɛ wee Jubɛ ŋäc ɛ luɔt mɛ ŋäc ɛ luɔt ja̱a̱n mɛ yɛn a bi thiec jɛ. Tëë pɛn mi wi̱i̱ liŋ nɔ Riɛk Macar mɛ ɛ tha̱a̱ŋ nɛ bi ja̱a̱ŋ la pun kɛ. I̱ bi ja̱a̱ŋ dual i̱ ɛ tha̱a̱ŋ kɛ pɛn nam kɛ yɛ dee na dual i̱. Nɔmɔ bi ci muny nyuun bä ci kui̱ nyuan. Na dee yɛn ŋuɔt mɛn mi cia tɛm ni technology ŋa̱t ni kɔn. Mi ti ɣa̱a̱ ɛ pat kɛ puɔn kuäni thi̱n bi thok kɛ wa̱a̱ ni ŋa̱c. Ti bi luɔt ko̱r bi kɛ ŋa̱c bi thok wa̱a̱ ni gɔaa bi ŋa̱c tɛ̈ la tëë ko̱r bi ŋa̱c bi Google. Mi ki̱ni kä kɛ kärɔth dhol kɔr ku kɛn ɛ diaal ku cak a nhak ɛn tɔ̱tɔ̱ ba kɔ. Politics can have no forgiveness. This is why in America they don't forgive people. The government of America never forgive nobody. Forgiveness has been already buried. Mɛ yɛ la man pɛl ya puɔ̱ny. It's already buried. Nobody has been forgive. Anything you did wrong, and then you will face it by law. A jɛn kula kumu mi yan wi̱c mɔ. Ko̱rɛ dan ya tɛr wä yɛn cath yɛn na, cath yɛn na tɛr forgiveness, forgiveness, forgiveness. Kɛ ko̱r mi kɛn wä kä lat yɛn wä cua lar ko̱r ya tɛr nuɔr kä ja̱ŋ tɛr ko̱r. Ciɛ mi cia nɛn pan ni jɛ wanɛ mi. Kɛn kɛn ka nuɔr kɔn jäl kɔn kɛn kɛn nɛ. Mɔ yɛn a lar i̱ ko̱r kä ja̱ŋ ɛ jɛn ni power tɛɛr kɛ ni tɛɛr ni power. Mi cual political domination jɛn tɛɛr. O kɔn mi te ni nhiam bakɔ kuak yal wec bi ni kan jɛn tɛɛr jɛn la power. Ɛ ini ni Junubin ɛ te ni lun la wä ni Facebook. Ɛ kɔn ji̱ Jɔŋlei ca rɔ dan bi näk. What kind of politics is that? Jek yɛn ni politics. Jek yɛn ni yɛn ɛ dɔar tɔ la wä. Ɛ kɔn ji̱ Jɔŋlei ca rɔ dan näk jek yɛn ni. Ɛ politics jek ni. Cia nɛn ko̱n Nathɛr mɛ tɛ̈r ɛ wuni te ŋiɛth kä gaat kɔn gaat tɔ̱tɔ̱. Lät kɛ wi̱cda kɔn nɛy ti kɔn ti ci gɔ̱a̱r tin liŋ kɛn nɛy. Tɛ̈r ɛ ko̱r kɛ jɔwda. Kök min cakɛ lat ɛ jɛ la kuɔr ni jɛ kua lat ɛ kuäär. Täämɛ jɛn ila wä kɔn ci Jɔŋlei ca na bä näk täämɛ kumɛ jɛ ku jiɛɛn puɔ̱ny rɛy Buɔɔr täämɛ jɛ ku ben la ja̱ŋ jɛn ɛn ku gaat bä näk. Kä luɛŋä puɔl kɛ DTT kɛ cual DTT la liɔm ni rɛy pi̱i̱ni kɛn yɛn ɛnɛn. Cu pen ni pul wi̱i̱ ma thi̱n ba puɔl ya luɛŋ. Cikɛ cual kɛ DTT kɛn yɔl rɛy pi̱i̱ni luɛŋ ɛn pi̱w. Luɔk ti bi li̱w täämɛ. Ɣöö yɛn tiɛɛr rɔɔdun kuanɛ käp yɛn kɛ pi̱w ti maath yɛn kɛ puɔl in kɔn puɔl ya luɛŋ. Ca DTT ni a la̱th thi̱n. Be careful. Kä riɛk mi wä bɛ na bin jek puɔn kɛ nɛy Riɛk Macar wut wal thɔr gaŋ kɛ nɛy kɛ diaal. Ɛŋu ca thuɔ̱k lat ɔ mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ luäk bi thuɔ̱k lat. Kɛ ɣöö ti kɛ raar jɛ ram mi bi ko̱r tɛr bi li̱w ciö Nuɔ̱ɔ̱ri bi kulɛ dual bi kulɛ ruac nikɛ. Kä jɛ do̱run ɛmɛ bi thuɔ̱k lat. Mi guic yɛn ɛ wut ɛmɛ yɛn politic ba ben kam rɔ thi̱n wanɛ cieŋ tok ni kɛ ŋa̱t kɛ dee diak ni gat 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 rɔ gat kuɔm. Ko̱r 2013 tɛrɛ kɛ plan ni diaal kam kɛ. Gat ɣɔl buay mi lɛɛk ŋäc yɛn lä ni kɛ lä politic gat very smart lɔ. Kä ni buay dan ŋäc wi̱cdɛ gɔaa ŋäc, I'm very tough guy. Ŋäc dhɔl lɔŋ ɛn buay mi lɛɛk ŋäc yɛn ŋäc dhɔl lɔŋ, I'm very tough human being. Kä ŋa̱c jɛ gat bec bec ɛlɔ̱ŋ bä. Ci easy. Ɛ jɛn kui̱c jɛn buay mi lɛɛk nan ɛ mëë tëë kän gat diaal ŋa̱t ta̱ŋ keny kän amɛ gaakɛ. Cäŋ mëë yɛ wä kɛ kum ci na gaakɛ jɛ. Ko cɛ na luɔk ɛlɔ̱ŋ plan ŋuan ɛ lät Nuäär. Yɛn Nuäär ku lɔ jal kɔɔr Riɛk Macar mi fail. Ɛ jɛn ɛ ruaar cɛ wä nɛy diaal bi luɔ̱ŋ. Mëë dan ɛ Riɛk Macar support to life. Nath kuɔl ma kal kuɔl ri. Ŋu go̱r kɛ nyɔk. Mi dee raan lat ŋu. Gat Macar yɛn jiök ɣöö i̱ ban rɛl kɛɛl jɛn ɛ kual jiök ni ɣöö cieŋ mi lät ji̱ kɛɛl kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ɣöö naŋ na jup ya jiök cieŋ pi̱th go̱r. Ɣän go̱r ni wuɔ. Ɛ wuɔr mɔ jiɛk ba na kuɛth wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ la̱t kä ŋa̱t wan. Ca jiök ŋa̱t ca jiök Maro̱ŋ ca yot ma nyaŋ ɣän ko̱r cuɔl gɛt kɛ cuɔl gɛt ca jiök gat däma lenɛ jɛ wut di̱i̱t mɔ cɛ na liŋ lenɛ jɛ pi̱c. A ruc ɛmɛ thany ŋuɛ a jiäk nɛ kɔn diaal i̱ ria̱t jɔl rɔl diaal kɛ dɔŋ kɔn diaal i̱ wul i̱ wul jiäk lɔc. Nɛ yɛn ka lɔk nɛ yɛn nɛ di ku li̱w jɛ dɔŋ kun naŋ di li̱w. Kɔn Riɛk Macar kä duaandun mɛ cual Gatwec Duel jɛ nɛn jäl i̱ ja̱l wanɛ. Bia ka̱ny lɛ ɣä ka̱c kä Facebook. Hey, Gatwec Duel bɛ ben i̱ cɛ lar bɛ ben. Gatwec Duel ɛ ben i̱ di. Kä yɛn wä yɛn ko̱r tɛl Riɛk Macar i̱ gak ɛ Riɛk Macar. Kuɔl wä ben ko̱r i̱ di. Kä ŋäc yɛn ko̱r ba ɣä ka̱p cuɔ̱ŋ. Cäŋ cɛ kuɔl dee jiökni Riɛk Macar ɛ ci tuk. Mëë yi jiɛn kɔɔr rɔ̱ŋ wä. Ko̱r tɛl yɛn ko̱r ci Riɛk Macar. Dee na kuɔl pa̱th ben i̱ di. Gatwec Duel kui̱ yɛn dee ben. Ɛn ŋuak la ŋuak kɔn a dil guɛc a gɔaa. Kɔn ci kɔn ka pär ɣöö ya yio̱w ji̱ bak lɛl ruk ɛ ca yio̱w duec ɛ ci yio̱w duec ɛ tɛmɛ ya kɔr tɛr ɛ ci yio̱w mat thi̱n. It doesn't make sense. Go̱o̱r ko̱r ba guiir gɔaa ba guiir gɔaa. Ko̱r ɛ ran ɛ mɛ jiäk Nathɛr guɔm wee jiäk ɣöö ŋa̱t ci nɛy ti ŋuan kä gat ciɛn läŋ ti ko̱r ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ci na wä kuɛɛr kɛ dee wä thuk te ni ŋa̱. Ca rial ɣöö wä dee com na Malakal. A jɛn ni rɔ nyok nyok walɛ mi. So jɛn jɔw lat ɛ yɛ ɣöö ji̱n cur lo̱ŋ kɛ ka̱a̱cni kɛ ŋut kɛ la ji̱ la video nɔ, don't forget cu wi̱cdɛ lɔ bakä kɛ. Kumɛ ja̱ŋä pathai already. Thil guay wä thi̱n. If this is what you are waiting for, ja̱ŋä pathai in kum. What you gonna do? Ɛ jɛn dee na näk kɛ ɣöö a la tëë pathai. Tëë pathai in kum. Ciakɛ nɛn wä ka̱m na ɣäl kɛ bɛ. Ci na ruac kɛ na nɛy rɛ tɛɛr ko̱r pan kɛ wayam te näk mec ram mi näk mec rɛ mɔc ben jɔk. Ruac na kɛ kɛ. Cikɛ pa̱a̱t den kɛnɛ tɛɛr ya kumɛ näk kɛ kɛnɛ pi̱c pa̱ny. Bat ko̱r den thuɔ̱k cikɛ rot ri̱i̱ri. Kumɛ rɛ meny dɛ gɔ̱a̱n tëth. Kɔn a wä ni kɔn kɔn nhiam ɣöö ŋu tok ɣöö ŋu min den kulɛ thiec rɔ. Why not ŋu ba̱ny ku jut piny kä why not ko̱r ŋu cɛ wä kɔn wä botɔn. Kä ŋa pän wä ko̱r wä botɔn ɛ kɛn den kulɛ ruac thi̱n ti̱ti̱n. Tɛm right now can bi kulɛ moc rɔ ka̱ny kɛ hope mi thil gua̱k wä na thil. This is not good, man. I don't like that. Ko̱n te Nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ, Nuɔ̱ɔ̱ri mi nak kä Bentiu, Nuɔ̱ɔ̱ri nak rɛy Lɔɔk, Nuɔ̱ɔ̱ri nak wunɛ kä Pangak. Wä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal cäŋ nhɔk. Kɔn cuɔ̱ŋ la raan Nuɔ̱ɔ̱ri diaal go̱o̱r bä te Nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r ba kopɛ. Ɛn wur mëë liɛw te Nuɔ̱ɔ̱ri la wä cieŋ kɛɛl. Kɛ wä jɛn guay Kuɔth cak thi̱n wä bä Nuɔ̱ɔ̱ri bä no̱o̱ŋ ram. Kä jɛn gua̱a̱ ca a puɔ̱ny ɔ jɛn bä la̱t ni la̱t pa̱t. Mi thuk ni ɔ ruac na wee ŋakä cä gɔ̱a̱r, cä gɔ̱a̱r lo ta̱a̱ kɛ degree ni, ta̱a̱ kɛ degree ni diaal. Kɛ ɣöö gɔ̱a̱r mɛ na bi luäk ba without ŋa̱t ɣöö bi youth power. Thil mi luäk na thi̱n jɛn i̱ tuɔɔk na Riɛk Macar. What are you gonna do? PhD thilɛ luɔt wi̱i̱ duel gɔ̱r i̱ ben thuk kɔr run da̱ŋ ŋuan kɛnɛ kɛ thuɔ̱k. Kɔr run da̱ŋ rɛw kɛ diɔ̱k kɛ thuɔ̱k. We're not gonna give you anything. We're not gonna change you. We're not gonna bring any change in your society. Your society will still the same. They will suffer more. Cikɛ lär ti diaal tɔ̱. But ɛ title ba aŋ ba wä ci nɔmɔ ci ɛ luäŋ you did it. Pär ɔ wal mi kuäni ba wä ɛ ŋak mɔ ɛ kuän ɛ na leny. So run ram, run muɔl bä ram dɔ̱ nyɔk kuën ba wä nɔnɔ nyɔk. A lät ni gua̱a̱r. Thilɛ mi te thi̱n ɛ duŋ ɛ pa̱a̱r mi gɔ̱r ma ɛ duŋ ni ruaar lät ni ɣɔr ci lät ni ni diɛ. But mi ciɛ nɔmɛ wä bi rɔth lä nhiam na wä ji̱n puɔ̱nu bi la̱t nɛni diaal bi la̱t bi change bi nööŋ la lät ni kɛl kɛl ci a lät ni diaal. Kä ca ni diaal bap thi̱n. Nɛy ti kɔn la ma̱th ti ko̱r lɛl kä la ko̱r tɛ̈r tetdiɛn ɛ ram mi la cuŋ cuŋ ni kɛ ni ciaŋ. A ram mi la cuŋ mi lun wä jɛ ka̱ny ni a käc cɛ nɛɛk a lät ɛ kac. Bɛ ruac kɛ thuɔ̱k thuɔ̱k. Ji̱n mi ŋo̱o̱r ɛ bi nɛɛkun lät duɔ̱ɔ̱r cu na lie, don't lie people. Ko̱r nɛmɛ ti thi̱n ca a tha̱a̱ny thi̱n wä jɛ la̱t bi la̱t. Cu nɛ käc kac. Ruac kɛ la thuɔ̱k. A jɛn ɣöö cɛ mi pay ko̱r tuɔɔk mi pay mi wi̱c na lääk ca ci raan dɔ̱k ben ɛ la ɣöö nɛmɛ tënɛ tënɛ. Te how many day te kum tëë Pathai. Nɛn nɛn ŋum in diaal lɛ la rɔɔdɛn. So jɛn wä ban bi go̱r wec nɔ diɛn ban rɔ̱dan nɔ cum ban mobilization lat. And then ban guic a i̱ wä mɛ cɛ kɔn bi naŋ nhiam rɔ jɛn puɔ̱ny rɔ bɛ thär na. Wä ba rɔ kul thiec how many time kä ko̱r Riɛk Macar ti feel. How many time kä Riɛk Macar yɛ thuɔk go̱r. Cɛ kum duŋ di̱i̱t kä Pagak. Cɛ kɛ lo̱k mäni mɛ ca thac mɛn warɛgak ni kɛn diaal jäl kɛ lo̱k nɔ mɛ cɛ Riɛk Macar. La jiök ni nyɛ jany Taban Dɛŋ Gai ɣöö ba na naŋ kɔr. Taban tëëkɛ wecdɛ go̱l ko bɛ bay wä jek. Lol Gal Kuɔth tëëkɛ wecdɛ go̱l bɛ wä yɔl wä jek. So ji̱ raan cu rɔ dhɔr. Ɛ ɣöö mi guic ji̱ Lol Gal Kuɔth ɛ cop kɛ Taban, Taban ŋu ŋäc ɛn kɛn wä duɔl kɔn. You don't have education, even Lol Gal Kuɔth tëë bä kɔn mi thi̱n Lol Gal Kuɔth. Lol Gal Kuɔth cieŋ ɛ 2 year, even 2 year kä America gua̱a̱ kɛn cak thuk ni. Gɔ̱r nɛ nyɔr nɛ nyɔr nɛ jɔk ŋa̱t nɛ jɔk bɔŋ nɛ jɔk wɛɛk gɔ̱a̱r. Cɛ yuk kuën kɛ phone kɛ iPad ni. That's it. Tëëkɛ degree miam nɛn kä Lol Gal Kuɔth nɛ gɔ̱r America. Kä cɛ dhok jälɛ tuny tuny in di ŋa̱cnɛ ɣöö i̱ jɛ ram gɔ̱r in di nɛn ko̱ tëëkɛ tetdɛ kuän. Puɔ̱t in naakɛ jɛ. Ɛ jɛn, that's it. Thilɛ mi te thi̱n. Mi la yɛn liŋ ni political ŋa̱t activities. Ɛ ti la̱tkɛ. Te mi yɛn ɛ nɛn ɛ wanɛ mɛ. Te ko̱r diaal tɛ̈r la̱t kɛl nɛ kɔn tɛ̈r ko̱r. Ɛ jɛn politic bi ɛ tuɔk bi lät. Bi ɛ tuɔk ɛ mɔth ba i̱ kul kɛ thi̱n. Ɛ jɛn kula ba i̱ guic ram ɔ. Dee na lät ɛ duɔl. Ba guic kɛ ruaacniku. Ba guic kɛ jɔwdu. Ba guic ni lɔcdu. Kä cuŋ gua̱a̱kɛn. Ɛ jɛn ba guic ɔ ram ɛ dee na luäk kä society. Ɛ jɛn kula ŋa̱t ɛn. Ɛ jɛn la raan ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ji̱n mi la nɔma cueth i̱ walɛ bi wä kui̱c mi, bi lɔ wä kui̱c mi, bi lɔ wä kum. Kä bi wä nhɔk nuɔ̱ɔ̱r. What is nhɔk nuɔ̱ɔ̱r i̱di? Ji̱n mi nhɔk cie muɔɔr. Wanɔ mi tim la riɛk bikɛ ca dee nyin ɛmɛ ca dee lɛl ni banɛ cuɔth ɛ tuɔɔk mɛn ɛnɛ banɛ kuɔn tɛɛr ko̱r ku luäŋ. Ɛ jɛn la jɔw nath ruac kɛ nath. Ko ji̱n ŋäc ji̱ riɛk mɛ riɛk ku ben i̱ näk run. Mi ji̱ ram lo̱n ci wä kui̱ kumä nɛy dee pay ben wä kumä kɛl. Ni kɛ thurbil mi kɛ kuän kɛl ji̱ kum ka̱n ni näk ja̱a̱ŋ kɛ wä kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mi jiök yɛn ni tëë wä ko̱r cua wä tɛɛr tɛɛr wä ni̱ni Junubin, ni̱ni Junubin dueek kɛn thɔr gaŋ nɔɔk kɛ ni̱ni Junubin. Di ko̱r tɛɛr ni̱ni Junubin. Ja̱ŋ puɔ̱ny jɛn kumɛ kumɛ dee bä yɛ ruac yɛn do̱r Junub Sudan kɛ 200, 300 years. Di ko̱r tɛɛr ni̱ni Junubin. Kä lɛ diɛn kem kam ja̱ŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r aŋa bi te power bi Junub ruac. Tɔ̱tɔ̱ la wee jiɛk ɛ jɔk i̱ power wä ka̱n bi fairness ku lo̱ no̱o̱ŋ ɛ jɔak. Ɣöö ram ɛ jɛn i̱ power ka̱n yiëëth jiɛ ŋi̱ny ɛ ŋi̱ny ɛ ŋi̱ny ɛ ram ba cuɔ̱c bi power wä lo̱ ka̱n. Ɛ jɛn blood politic ɛn ɛmɔ. Cia baŋ youth. Iŋa kä mala wee kä ŋa̱t mala dɛ ŋɔak kä cɛ kɔn mala ni kä. Ɛ kä dee ŋɔ luäŋ lat di ji̱ la tuɔk wi̱i̱ lät kum wi̱i̱ cam yio̱w baŋ nɛ wi̱i̱ na kɔk kä. Activity ŋu bi na lät duɔr ni nyan kä lät ku kä thɛr ral i̱ ci ni käp. Bi society bi luäk. Ji̱ thuɔ̱k ɛ pi̱i̱ ni cop wäl bä däk. La kar kɛ la wä cäŋ. Thilɛ mi di luäŋ bi leni mɛni bi li̱w ba ŋä rum ba naŋ ni rɛy kɔk ɛ lɛp. Tɛ dap ɛ dap ɛn ba i̱ wä cam ɛ kɔam. Tëë PhD ni ba i̱ jak i̱ tëk i̱ nyɔk. Bi luny raar nyɔk i̱ gua̱n PhD ni i̱ li̱w. PhD ɛŋu? PhD is nothing. Gɔw ni online nɛ, online guam bi thuɔk jɛn. Ba i̱ kam paper bi ŋam nɛ ba ŋuɔ. It doesn't make sense jɛn human. Kä America ni kɔn nuɔr kɔn ti gɔl kɛ PhD ni kɛ yɔ̱ŋ kɔn right now wanɛ. Ti yɔ̱ŋ rɛn kɔn ni thur ran yɛ dɛn ɛn Facebook guam. Ci thuɔk kɛ PhD ni. Ko yi tek kɛ jiɛk. Ci lat mi gɔaa jɛ kɛ yuŋ lɛ thil gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n, thil church, thil hope. Puɔ̱ny bi maath ni kɔn bi lac ni cou yi ŋa̱r. Nɛy ti kɔn ɛ a kuany right now kɛ nɛy ti tëë kɛ ability ti luɔ̱ŋ kɛn pan tëë resistant. Ci kɛɛr wä bi nɛy kun lät duɔ̱ɔ̱r ci kɛɛr bi path pet tin kɔn ɛ la̱t kɛ. Ba activity ku ba kɛ nɛn. Mi tëë mi duel kä society bi na jiön ɛmɛ ca rɛl ɛn ka ban pee kɔn wan ɛn kɔn ban ko̱r luäŋ. Nɔmɔ jɛn ruac la go̱r kɛ ji̱n. La wä ji̱ la ben ram bi na ban kɔk. Bi na ban jiök yɛn nuɔ̱ri ji̱ a ko̱r luäŋ yɛn nɛy ti jiäk ti yɛn nɛ. Lun thil bi yɛn luäŋ ɛŋu nyiey yɛn ɛ kum kɛ nɛy ti jiäk rɔ nɛy ti rɔ ruac yɛn. Ram bi la ni ɣöö yɛn ɛ gaarä duɔ̱ɔ̱p ɛ wä pay coth ɛ kɔn tɛn wä kɔn kɛ mi wä pel jɛ nɛ nɛ nɛ. Cɛn ko̱r wä jiäk kä Joŋley kɛ nɛ Riɛk Macar ya ko̱r naŋ ji̱ a i̱ wä bi kɛn lɛl te. Ci ko̱r ci wä lo̱k ca wä kɔn ben ca rɔ ri̱t ca wa yam ba̱ny piny. Mɛ yi kɔn tuɔɔk kä nyaŋ thɔŋ ni ci kɛn nyuk nyuk nyuk. Go̱o̱r kɛn wä ba pi̱th thany ba kulɔ tuac kä hotel a di̱th ba jɛn diël ya thany bi wä tɔ̱ bi wä kuɛn kɛ män ba muk muk yio̱w bi tɔ̱ kä hotel. Dɔ̱ŋ bi kɛ nu jup ba kɛ muk cieŋ bi raan wä män thil bɛ rɔɔd jek la̱t kɛ ɛ wee mi ca jek human. Yɛn ji̱ Africa nɛ kun kɔn cuak ŋäk especially nɛ te ka yo̱ kɛn ɛ nyuɔn kum ɛ da̱ te wa pi̱th thany. Tiɛtɛ nɛy kɔn nɛy ti̱ni, kɔn nɛy luk mi gui yɛn gul ka luk rɛɛt kä gui yɛn wut mɛ kɔn wun ti. Ci special ka luk rɛɛt kɛn wut mɛ mɛ dan. Te nɛy thi̱n ko̱r ɛ dan, te nɛy kɛn 2013. Cakɔ ko̱r mɛ dan. Mɛ dan ni wä bɔn jal kɛl ka dee kɛl, wä kɔn nɛy wä jal kɛl ka dee. Mɛ ka dee li̱w. Kä dɔk. Ka kumɛ dɔ̱ŋ te ka dee da kä dɔk. Kɛn nɛy diaal ɛ kɔn te kɛl ka dee, kɛn nɛy tɛr ko̱r nathɛn. Ŋäc yɛn ɛ ko̱r nathɛn nɛy kuɔ dara ŋäc yɛn. Kä nɛ kɛ dee diaal cia dee ŋa̱c. Wa yan ku yɛn ka̱ŋ ma ka̱n nɛ kɔn ŋa̱n diaal kɔn nɛ ruac kɛ kuɔ dee a kɔn kɛ wuni lät kɛl kɛ dee diaal. Mi kui̱ci luɔtdɛ ɛ gɔaa ci ji̱ IO thil mi kɛn lɛl kä ŋa̱n kɔn a thil ri te thi̱n. Kä nɛ gat yɛ gat dee diaal ni ŋa ɛn wä include mi ɛn wut mɛ ɛ ya ram kɛl mi lon wä lɛl gat dee diaal. Through cɛ gat cɛ kɔn yɛ ku la address kɛ gat in wayam kua gat lɛ direct kɛ jɛn ku kol wä. Kɔ ba thok lat. Ɣän bä ka̱m ni yɛ com yɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn kɔ wä kɔn wä nhiam. Do̱ nuɔ̱ɔ̱r cɛ dee yu ria̱r kɛ ɣöö bi kɔn program ni thil ruɔ̱n bi kɔn a lät kɛ yiey ma na moc ɛ buaar ɛ buaar nɛmɛ ya lat. Ko̱r duŋ yɛl wä bo̱o̱r ɛn a däk ɛ ko̱r ɛ wä däk na wä ka ko̱r ɛ kɔn däk dee ko̱n thuk däk ɛ gɔr. Cua ko̱r päl yiey kɛ Pajut wanɛ mɛ ni dhɔn nuɔ̱ɔ̱r bi na wä luny jɔk ɛŋu. Ko̱n kum ben rɛc ɔn te Pajut jɛ ɛ baŋ te ram te thi̱n ɛ. Ɛŋu ca lat ruan dual na ëë baŋ kueth ëë baŋ kueth ban kuɔth nhiam di. Bat kɔn wun ŋäcni ɣöö bakɛ li̱w kɛ jɔk nuɔ̱ɔ̱r. Do̱ nuɔ̱ɔ̱r ba nuɔ̱ɔ̱r lɔ yak cakɛ li̱w kɔn wun. Mi tëë mi la duɔl bi raan lat kɛ ŋäc jɛn bi näk da nuɔ̱ɔ̱r kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱r. Thɛl mi dɔ̱ŋ bi raan näk kɔn jɔk raan ɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱r te cuɔ̱ɔ̱ŋ jɛn mi nɛy näk. Cɛ mëë nɛy diaal li̱w ɛ. Ci a ruac bi päl mi la duer bɛ lat. Kɛ kun ɛ lɛ go̱r ɣöö min pel kɔn pal jɛ wanɛ duɔ̱ɔ̱p mɛn ɛn. Mi wä ko̱r nan tɛɛr mi ŋot kɔn wä kɔn ko̱r ji̱ a i̱ wä kap kɛ piny. A par mi diɛn bä nhial lɛ ko̱r tɛɛr a par mi diɛn. Kɛn cikɛ pel. Ca kɔn ben ci bi wä Jubɛ. Ci ko̱r kap cuɔ̱ŋ ɛ jɛn cia nɛn a thar Jubɛ. Ca lat i̱ rin tëë bi duun ti̱ti̱. So jɛn jɔk lat i̱ yɛn nɔmɔ. A wu tɔmɛ Kua lɔŋ media ram mi ti lät wi̱cdɛ yɛn ɛ diaal duec tɔ, duec tɔ. Kap wi̱cdun mi wi̱cdun lät män kɛ kap bi niɛn. Kä mi ci ram maath kɛ kɔaŋ män kɛ likäl yɔ̱ŋ bi niɛn. Ti bak wi̱cdu jiɛn. Kɛ ɣöö ca nhɔk lar kɛ kumɛ tëëkɛ pathai, kä tëëkɛ pathai exactly. Why ŋuɛ a lar cɛ kuk la ni̱n right now. Ko̱r duŋ tëëkɛ pathai, ɛ ca lar tëëkɛ pathai, ɛ juɔc ko̱r na, ko̱r cɛ juɔc ni na. Kɛ ɣöö kumɛ ben pathai, ko̱r cɛ juɔc ni na. Ɛ ko̱r mi lo̱k ni ɛ tëk, ɛ nɛy Riɛk Macar. Ji̱ IO ci mec nam, mɛn däbap. Duŋ mi juɔc na dee wä ya ci kumɛ ko̱ banɛ nyɔk juɔc nyɔk. Dee duŋ mi juɔc na ɛ ko̱r mi lo̱k ni jɛ ji̱ IO ma ci ko̱r ɛ juɔc ni na jɔk kɛ ji̱ IO lo̱k ko̱r. Lɔn wä yiëŋ ɣän ɛ wayɔ. Ni lo̱k wä cuath tëëkiɛn ba dhorkiɛn min ya cɛ mi a cuath piny. Ɛ ko̱r pathai ko̱r mi di̱i̱t ci na luthin ci easy. Ba dee ŋɔ ko̱r wee nikɛ ko̱r thilɛ program, program a lat kɛ ji̱ kɛ rori nɛ jɛ jäl kɛ program. Te jäl kɛ paper kɛ program na wä Juba ci rori rori. Ani lueek ni yɛ o te guɛy ta̱a̱dɛ gɔaa. Yɛn ɛ kɔn mi la wa gak kä ŋa̱t wa rut ni moc bak kɛ wä la de wɛn la wa clubhouse bä yɛ wä guic bä clubhouse lo̱k jɛ ŋäc yɛn. Ma lo̱k jɛ wä na rual thin wä na lat baŋ ma ŋäc thäŋ nɛ. Tëë nɛ lo̱k ni kɛk Riɛk Macar riɛk bi gak wä tut ca nɔk Riɛk Macar bɛ naŋ ni kɛ. Thil gua̱a̱th bi naŋ thi̱n Riɛk Macar. Mëë da̱ŋ kɔn ɛ buay nɛ Riɛk Macar ca leny. Kä mëë 2013 tuɔɔk ɛ ben jal kɛɛl kɛ Riɛk Macar ya gul a Addis Ababa ni cɛ thur ni ŋäc jɛ cɛ duɔl i̱ jɛ cɛ ben jal kɛɛl kɛ Nuääri. Ŋäc yɛn ɛ kɛn kɔn ɛ te kɛɛl Mayom declaration kɛ kumɛ kɛ dee diaal. Kɛ Pul Jäŋ. Mëë gar bi jiɛn ɛ rɔ dɔŋ buay mi lɛl mëë ko̱r mi tuɔɔk mëë ŋa̱t ci ca pi̱th thany. Lon wä mëë ko̱r tuɔɔk kɛ wä kɛ Pul Jäŋ jiök kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ buay mi lɛl kɛ ŋa̱t. Kɛ gar yɔl ŋa̱t kuɔl kɛ ŋa̱t. Cä jiök bä jal kɛl kɛ gat ɛn cäŋ. Cäŋ ɛ ni tëë kän kɛ Riɛk Macar bin wiee kä Malakal na biak cam wiee la yam i̱ te ɣöö i̱ gat wä gat Kuɔth na biak cam. Jɛn kul te dhol ɛ tɔt ɛ cɛ na jiök dhol mi tɔt te 17 ya gua̱n näk ya däman näk. Cɛ na kul jiök kä ŋa wiee wut di̱t wiee ca wä jɛ Riɛk Macar. Ɛ jɛn wiee ma lat ɣöö i̱ te ɣöö i̱ bi na biak cam ɛ. Cɛ wä jɛ Riɛk Macar yɔ ka ba nak jɛ dɔr mɛ ni ɛn tɛm. Dhor puɔl ma jɛ näk ɛ dhor tɔ tɛ 17. Ca däman näk kɛ a gua̱n näk kɛ a näk näk. Kuɔl ɔ par ja̱a̱ŋ päl Nuɔ̱ɔ̱ri a näk Jubɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ piny thi̱n. Ɛ yɛ ŋa̱c ram ɛ tɛr yɛ raan di wä par ja̱a̱ŋ di a näk piny. Kä nɛ ku te de bi kuɔl ɔ par yu yu yɛ na näk. Ram mi kuɔl a ram mi te ram. Mëë dee guic ɛ ram Riɛk Macar wee Malakal i̱ kɔ a ja̱a̱ŋ ni ŋuan cakɛ näk ja̱a̱ŋ ni thil käp. Ti a buruk kɛ piny. So mi bä la̱r yɛn gat duany lɔcdun kɔc. Can nɛ kɔn bum bum luth cäŋ dan ko̱r mɛ ban mɛ tɛr guɔm can gat dan luth thäny yan. Kä yɛ la la̱r thäny yan jɛn kun na tɛr thäl pɔn. Ko̱r ban tɛr kɛl mɛ tɛr thäl pɔn gaŋ lɔr ki̱n ma kua sacrifice nɔ ko ci kɛn guic ci kɛn vision yu mɛ na duɔr nɛn dee guic ko bä duun na bä näk ci kɛn a dal ko dee na bä näk thäl pɔn. Canɛ dɔ̱p wä luth kä gaat gua̱a̱ŋ wanɛ mɛ canɛ tɔr gil luth kä gaat cie mi nyɛl canɛ ŋa̱t gɛl thɔk canɛ luth gua̱a̱ŋ bä. Kä kɛn cie mi nyɛl kɛ cie nya̱a̱ thok canɛ luth gua̱a̱ŋ nyɔk. Kɛ jɛn thäc yan gua̱a̱ŋ kä gaat cie kɔr mɛ yan mi luth gua̱a̱ŋ mɛ ko̱r ko̱r bä tɛr mɛ nöŋ gaŋ dɔr ki gua̱a̱ŋ. So i̱ guth kɔɔt kɔɔth gɔŋ ko̱r ran ɛ tɛr kɛ. Ɛ guth kɔɔth mɛ tɛr ɛ thɔŋ mi gaŋ ni nɛ kɔn ɛ te thɔr fäm. Mɛ a thäc yan mɛ näk a näk ɛ gaat kɛ. It's good. Ci lat yɛn lat ci bä dual mɛn ɛ te kɛn ŋa̱c ci bä näk ɛ lɔŋ kalis. Jɛn ku rɔɔd jiäk ni ti kɛ kɛn ci dee ben kɛ bär pal kɛ wä nak nan run. Ca ri ri ri. Ɛmɔ nhɔk kɛn ɛm bär ɛm bi kɛn ŋa̱c in wär nɛy dee ya näk gaŋ dɔr ki̱i̱k wal bi kɛn nyɔk. Ci kɛn mi nyɔk. Canɛ nɛy dee ŋuan kɛ canɛ kɛ luth kä kɔn gaŋ dɔr ki̱i̱k kɛ gaat duany. Thäny yan nɛy bi li̱w thär päm ni gua̱a̱m. Mɛ bä gaat bä gaŋ thär päm. Mɛ bä ko̱r bä tɛr ɛ dhɔl kɛn. Nɛy ti bi ri̱ŋ yɛn thɔŋ kɛ cuk kɛn. Cɛ cuk dhol yɛ bä puɔt. Ci riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Can ŋa̱t, biɛl thok can luth pan wanɛ mi. Ko̱r bur bi ban bur bi nɛy kɔn dee bur bi bikɛ jiɛn tɛm right now. Bia kɛ näk tɛm bi wä duɔth ni bak ni diaal kɔn. O yɛn pal rɔɔdun piny, yɛn dhɔl pal rɔɔdun piny. Te mi lɛ rɔɔd ni mi gɔaa, good news is coming right now. We got a good news. So thil mi bi la riɛk kä yɛ. Guɛy yɛ mɛn yɛ ja̱a̱ŋ ta̱a̱ na thar ba rɔɔd ɛn bal kui̱dan bä gɔaa tɛm. The good news is coming, min go̱o̱r yɛ yɛn kua̱r kɔn, kua̱r ciɛ nyi liɛth, kua̱r ciɛ ŋu bä yɛ go̱o̱r ban ruac. Kä mɛn yɛ gat diaal a tuac yɛ ban ruac. So ba banɛ tetdan mat, good news, canɛ gɔw tɛm kui̱dan ɔmɔ bɛ gɔaa. Thil mi bia riɛk. A jɛn jɔw lat yɛn nɔmɔ wu pal lɔcdun piny, canɛ buɔ̱m buɔ̱m luth, canɛ thäc yan luth cä mɛ panɛ mɛ gaŋ gat thäär päm. Kɛ ŋuɛni diaal ɛ kɔn. It's okay. Ko ci dee gua̱n wa gat näk. Thäc yan luth kɛ gut kɔk. Cä mɛ bɛ liaar ɛlɔ̱ŋ. So it's okay. Mɛ pay luth ni̱n tiɛ gua̱m. Täämɛ biɛ thok ilu pan ko̱r ŋa̱t i̱ jɛn dabab i̱ duɔth bä ɛn cia dabab nɛn i̱ duɔth ca kɛ näk ɛlɔ̱ŋ kɛn ja̱a̱ŋ. Dabab nan i̱ cuit puɔ̱ny dabab nan i̱ cuit niɛn. Ca kɛ näk ko̱r nɛn niɛn ya näk thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛn ja̱a̱ŋ puɔ̱nykiɛn. Ko̱r pay tɛr i̱ bur bi ci easy ŋäc yɛn ɛ gaŋ nɔr ki̱n i̱ yieth i̱ ji̱ tɔ̱ɔ̱r la wun kɔn i̱ wun ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛ na lɛl nɛy ti wuɔ̱n thɔŋ mi dee ko̱r dee liŋ nɔ nɛy ti mi cikɛ ben bi na näk bi na nöŋ riɛk ba ja̱a̱ŋ buɔr kɛ näk. Kä wa gaŋ do̱r ki̱t na päl kä nɛy ti jiɛn rɛy gaa jiök. Kui̱c mɛ kui̱ na thäl cikɛ na päl. A wa bikɛ na nöŋ riɛk ba riɛk ma ca näk ɛ dan ko bikɛ na näk. Jiök ɛ thɔr gaŋ kɛnɛ ŋa ma riɛl kɛ luaak nɛy ti wä yɛn ɣä nööŋ kä dhɔl na thɛr ri cikɛ ben bikɛ ci na bä päl bikɛ na wä näk. Te diaal ni cieŋ liŋ wanɛ. Ɛn ci da̱a̱ ba la video bä bä la ni negative ni thiŋ ni ciaŋ lɔ kuan a discourage bä yɛ pal ni kun lɛ diɛn ko bi yɛn ɛ happy. But ni ca guic lɔ kun a lɔŋ ko kun a lɔŋ thil waw na thiŋ then bä ben lath de bä na you stop. Don't do it, please. Let take action. Kan action ni diɛn ni mɛ cɛ rɔ rɔ cɛ wä jiɛ. Ko lar lar ran ko̱o̱r mi go̱o̱r jɛ ɣöö pi̱c kɔn wee banɛ cieny nööŋ bi banɛ kum gua̱a̱ nööŋ Junub Sudan. Cieŋ go̱o̱r bi pel kɔn ŋuc. This why mi cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn wee jiɛ kɔn bä ben correct in, please stop it. Cua wä nhiam ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Nyin kan ya lɛt mi cɛ wuɔ̱n ɔ cɛ wuɔ̱n man wä tɛk ti ŋun again. Cäŋ ɛ tɛk kɔn ɔ mɛ ja̱ŋ ben ni kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö ŋa̱t ca la̱r yɛ. In 5 second. Keny ɛ rɛk yɛ jiö ya käp ŋuec. Ɛn ya käp ni. Ko raan gua̱a̱r mi lat ruac kɛ thuɔ̱k. Ciɛ gua̱a̱r. Ko ko̱r na thɛr ran mɛ kap na thɛr käp ni tɛ cɔl ŋa̱t rapid force. Bɔk kɛ thurbil ni 75. Ka rapid force. Ɛn cia ni thurbil ni cɛ kac ni thar. Thilɛ mi dee lɛl kä ji̱ IO mëë guic yɛn tëë tha̱a̱ŋ ŋa̱n kɔn ti kula ji̱ IO wal. Cukɛ ŋuɛ̈ni tha̱a̱ŋ in pen ben ci nɛy gat dee kɔn ka̱ŋ ma ka̱n jiök dhɔr kɛn kɔn wuɔcɛ rɔɔdun. Ko̱r ji̱ bi rum ni thurbil ŋuan in ɣän rɔ geny di̱t yɛn ɔ dee kul gua̱n dee yɛn thi̱n yɛn diɛ. Ko ci in the end of the world. Banɛ cäŋ wul gua̱a̱ mi dee banɛ nyɔk cɛ kɛ nyɔk. Ci dee gua̱n in ji̱ ko̱r kɛ wä ba wä näk. Mi cia guic duɔ̱r wëë jiäk ɛ jɛn kap ko̱n lɛ. But min pay tuɔɔk kä Jɔŋley ca cuɔ̱ɔ̱ŋ ni na tit yar kɛ ko̱r tit ɛ ji̱ IO jɛn kɛ rɔɔdiɛn yar kɛ ko̱r kɛ. Thil ram mi ci na juɔc. Ɣöö ti̱ti̱ ba ɣa lat kɛ yɛ ɣöö yɛn bi lɔcdun a thuk kä ti kɔn a lat kɛ yɛ nyɛ kɛ kɔr Riɛk Macar. Mi yɛn ŋuɔ̱t thi̱n banɛ lat lat kɛ kɔr Riɛk Macar ma thil banɛ luäŋ walɛ mɛ. Guic cäŋ ni tëë liɛp ni yɛ. Ŋäc yɛn. Liɛp ni yɛ cop Bor Town dee mac wakä Jubɛ liɛp ni yɛ. Liɛp ni yɛ do̱r kɔn dee thar Jubɛ kɛn kul kul kul. Wee luuth di̱i̱t can kul kul luuth. Ɣöö mi cia cop Bor Town puɔ̱n Jubɛ dee dak ɛ jɛn dakdɛ. Dee dak kän yɛn cop thi̱n dee yɛn jäŋ na baŋ ala wee ca däk. Cu ji̱ IO liŋ luäk wana luäk. So min dee la̱r yɛ ko̱r nan wä jiäk kä Jɔŋley min ci na wä buɔɔr kɛ jɛ, kɛ ji̱ IO ca kɛ luäk. A kua̱rkiɛn ni cua bee ba Riek Machar moc riɛk kɛ jɛn yɛr ko̱r. So right now kumɛ bee kɛ ni Pajut tekɛ baŋ lueeni ben internet ni gua̱c jak yuac ni ɛn gua̱ŋ ni rɛy yuac ni ɛn gua̱ŋ. Jɛn cia nɛn Pathai. Kä ciɛ Pathai kumɛ wi̱cdɛ cɛ wä nhiam already. Pathai nanɛ ŋa la̱th mɛ min te jɔk. Kɔ ba thuɔk la̱t i̱. Te puɔ̱n ni diaal tekɛ nhiam thɔŋ mi ciɛ wä nhiam already. Min bia wä guic ji̱n Thɔr Gaŋ bi wä guic ni wä bi nyuur ko̱o̱p kiɛ ko̱o̱p ba kap ko̱r ko̱o̱p kɛ jɛn cak tiɛŋ ba lɛl ba ko̱o̱p kap ko̱r. Bi ko̱r tɛr kɛ ciɛ bi tɛr jɛn bi guic ko̱o̱p cäŋ ni te ti wä ŋa̱t Jubɛ dee da̱k. Cia dee lɛ cop Jubɛ, Jubɛ dee da̱k. Dee jiök yɛn ŋa̱t Jubɛ dee yɛn ɛ da̱k dee lo̱ŋ kuäär diɛn kälu. Mi cia la ni luɔ̱ny Riek Machar Jubɛ ciɛ da̱k. Cia thil bä ken moc kɛ baŋ ɛn ɛ tueth, tueth la tueth ɛnɔ ɛ jɛn tueth ja̱a̱n kɛ ja̱a̱n ca go̱o̱k diaal kɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ mi la ka̱m raan 10 million, 30 million. Go̱o̱k ni dit wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti cɛ rɛ ŋundɛ. So jɛn ɛn te mi ɛn thi̱n yɛn cua wut rut lɛ moc kɛ bak mi te wut kɛ bak mi ma̱th kɛ kɔn yɛn ram la math kɔn. Män ɣä rak bi niɛn bi yiëë ku jek bi yiëë ku kac. Kä mi ci ma̱th kɔn mi mɛ kɔp. So lɛl ɛ Facebook lɛ gɛr ma̱th lɛ wi̱dun lɛ lɔŋ ko cɛ cu kɛ puɔn thiek kɛ nɛ mɛ wa thuɔk kä tɛm luɔr ya luɔr jɛ. Cɛ cu kɛ puɔn ci ŋuan lɔŋ. So jɛn ɔ Pathai kuma thin already lo̱k wal nhɔk yɛ. Mi jɛn bi ɛ kueth kɛ jɛ bi duɔl lɛ wä jɛ thɔk mi jɛn kɛ na yɛ nɛn duɔl na thin kap kɛ bɛl thin. Lɛl ji̱ na lɛ thin wä dee kɛ rɛp kɛ bɛl muɔɔr la wi̱ny yɛn wä. Ɛ la ni yar liŋ bä kɛ kum kɛn cap kɔ. So tɔtɔ ca wi̱dun mi la bakä Facebook liŋ nɔ ɛ ca kɛ cuɔc ŋa̱t Pathai kan kɛ bi video la, no, no, that's not good. So ci ni̱n wä already jiäŋ mɛ pay kɛn bɛ rɛc dee yuk lar, but in term mi ca ŋa̱t lɛl activity ni wä is okay, let it go. So ko but bia ŋa̱c ni jɛ wä ca juɔc na ko̱r ya ko̱r ya ji̱ ya ko̱r lo̱k kɛ ni yieth na pan na wa ya ci ju kum ni kɛ lɔŋ ca mɛc kɛn kan kɛn. But ni kum ni jana Pathai. Simple. Thilɛ mi dee den go̱o̱r kɔn. Cua wudun bäkä jɛ. So Thɔr Gaŋ yɛn tëë latdɛ ka̱ny ni baŋ latdɛ ŋa̱t di bo̱r cär lɔw lɔw wun wun ti kɔn ci sɛn mɛ kä cɛ ca wul cɛ luäk wul in rɔ yo̱ nyɔk bar cɛ ŋuany ni ku kuɔn wun bi. Na dee na tuk ko̱r ka̱n jiök dho̱r ran wɛ dee ba wul ka̱ny ni yɛn gɔr latdɛ lɔw nuɔr wun wun ko nuɔr kɛ li pär lɔcɛ. Kɛ nuɔr yieth wut nuɔr wut nuɔr mi ran video nan te dee ba. Nɛ ruac ɛ la diɛ ŋa̱c i̱ riɛk kä ci Thɔr Gaŋ ŋa̱c ŋa̱c ni puɔ̱ny ɔrɔ bar. Ŋa̱c jɛ riɛk mi raan puɔ̱ny. So kɔn ɣöö riɛkdan ni bi te päk mi ŋot kɔn ko̱r tɛr kɔn ko̱r kɛ Riɛk Macar i̱ kɛ nɛ Riɛk Macar. Ca i̱ wä nɛn ni nɛ kɛ te kuäth na la kuäth ni na kɛn. Ɛ täämɛ ikɛn ŋa̱c tɛɛr ko̱r yɛn la bul ŋän la video liŋ ni ɣän ni mɛ tiɛn ni dɔl dol ni tu bor kɛ na wa ko̱r yɛn tɛɛr. Jɛ ruac lat i̱ thɛl mi di̱i̱t mi la lo̱k jɛ ruac ɛ thap thap mi ruac ɛ thap thap thɛl mi gɔk mi ti thɛl. Ko̱n la ba mi kok gak ni ma thiny mi bum bum very strong mi bi na wä lɛl jɛ jɛn lar ni yɛ wu te ti. Palath jɛ luac kɛ duŋ biɛl thok. Palath la wu canɛ yɛn ka tuany canɛ nɛ ŋuan kɔ luth canɛ thäc yɛn luth thär päm. Ko̱r ni ti ca ŋäc control gilɛ cɛ yan luth ko̱r dan ko̱r dan ko̱r mi gua wi̱i̱ diet kut jɔk. Can gat yɔl dɔ buɔl kä dhol ka guaŋ gat mɛn kula jɛl kɛl gat bär la jɛl fi kɛ can luth. Kä wun ko̱r la dhol both. Can biɛl thok nyɛ luth wun dɔŋ wan gɔw ti gɔw ti gɔw ti gɔw ti gɔw. Ko ko̱r ya tɛr nɛ tak ba la tɛr nɛ tɛr ko̱r jɔw de. So ko̱r tëë la tɛɛr ko̱r jɔɔdiɛn kɛ nɛy ti ruac tin la jak kɛ math ko̱r kɛ nɛy ti la ko̱r tɛɛr ko̱r. Tɛɛr pur wal tin te nhiam ko̱r tin hac kɛ ni pa̱nykiɛn. Ci di̱t wä a mec juec ɛlɔ̱ŋ. Wä bikɛ na kecä kä ba luɔt ko̱r ba dɛrɛ kɛ nɛmɛ nɛnɛ di pär wä bar mec bi na jiön wath mɔ bi na rot ɛn guath ti kua ko̱r dɛrɛ. Jɛ lat lat ŋa̱t kɛ nɔmɔ. Ɣöö program wä kɔn Riɛk Macar mi jɛn ban guɔ̱ɔ̱r thil mi kɔn thal jɛ piny. Kasarat ban. So in term Riɛk Macar wä mi gua̱cɛ na ji̱ dhɔaar gua̱ckɛ na lɛl luɔ̱c ni na jɔk kɛn luɔ̱c kɛ ji̱ IO jɔk. Kä IO kɛn lat ba ko̱r tɛr dan kual guic ni kɛ thi̱n wa ya mi ba guɔ̱ɔ̱r kɛ. Ci ko̱r wiaa a rot ri̱t kɛ. So ɛn la bakɛ challenge ko America guɔmɛ ɛn ram mi ci wä duɔl kɔr min muɔ̱n a riɛk ta̱a̱ kɛ debate kä politic. So why mɛ ba wanɛ mɛ kɛ ti cä gɔr cieŋ pär rɔ ruac ba. America wanɛ mɛ ɛ wec mi run ruac ji̱kɛ mi ti mi la jɛn bi yɛn wanɛ mɛ mi ca mi jiäk lat kum mɛn kɛ wa̱a̱ la näk. Ko mɛ ram mi ca näk kɛ ruɔm mi jiäk mi ni bo̱r bik li̱w bi kɛn la nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k ram mi a dee nak baŋ pɛl mi lɛ ɛ res mi lɛ kɛn ŋa̱ lat. Kɔn ni la ruac kɔn ci mɛr kɛn ruac ni. Pär ɣöö cia ram ruac nɛn lät nɛn ram kɔmpɛn ram mi ci wä duɔl gɔ̱r ci ti kɔn lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lot politik cia ŋa̱c. Ruac ala ram mi gɔ̱r mi turuk mi luɔ̱ŋ mi ŋi̱c luɛɛc na dee na dee riak jɛ. Cia ruac ala ram mi simple. Mi jäŋ ni ɣöö cä rɔ jäk ala video wä ni ɣän thi̱n ba ŋä go̱o̱r cä network jäk ca kä nɛ. No, it's not that. Kɛ ti cä gɔ̱r ti ta̱a̱ kɛ degree ni kiɛn. Ta̱a̱ certificate ni kiɛn. Banɛ direct mi ŋa̱c ɛ luɔt ni mi ca dee lɛl nɛnɛ kɔ ŋa̱c jɛ go̱o̱r bi nɛ kɔn bi wä nhial bi do̱ran mi gɔaa. Pastor mi lat bi duɔ̱ɔ̱r bi duɔ̱ɔ̱r mi jiɛm mi ci rɔ bi lot duɔ̱ɔ̱r bi Riɛk Macar mi pal mi tɛɛr in ko̱r. Ba rɔ kuec pa̱a̱t in diɛn bi ko̱r tɛɛr kɛ tet banɛ rɔ nuɔk jɔɔr banɛ ko̱r tɛɛr banɛ ji̱n cieŋ banɛ yieth ɛn ɛ kɔn cam kɔn jiɛm. This is my message to you. Kɛ ɣöö cia nɛn in kɔn a thɛri kɛn ɔ ya̱r kɛn ji̱ a yo̱o̱ cu kuɔn guayam mi kual kuɔn guayam nɛ ram ɛ thol ɛ kui̱ kɛn nɛ wur mɛ. Kɛ yio̱w di wuk lɔ thol yio̱w ŋuan lɔ̱ŋ tia nööŋ ni wur rol ɛ go̱o̱l ɛ dɛrɛ kä kaŋ ma kan kɛ tɛn. Kä thol ɛ la video mɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n. Ba wä gat mɛ jɛ nɛ ka̱m yio̱w bo̱o̱r ruɔp jiɛk ba yio̱w pi̱c yio̱w cua käm dɛrɛ ba gat cɔl ba gat cɔl ba tim jak ca jak ba ban dɛrɛ kɛ tɛn ɛ diɛn. Ba tekɛ duɔl kɛ kɛl ba ŋa̱c ci cuɔp kɛ yio̱w kɛn ba jak thɔŋ wä jak jak kɛ Europe kɛ wulɛ ba jak. Bä kɛ cɔl ko ŋa̱c kɛ ta̱a̱ kɛ puɔ̱n kɛn wä lar kɛ kɛl bikɛ wä kɛ gua̱a̱r. That's good. Ɛ jɛn jɔk lat i̱ yɛ ɛ ɣöö ji̱n cu wi̱i̱ rɔ moc kɛ bak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ moc rɔ kɛ bak bak. So nɛn ni go̱o̱r rɔ dee wä lät ko la gɛrɛ jɔk car wä bä lät bä rɔ go̱o̱r yio̱w. Ko walɛ Friday. So no Friday walɛ busy. Lɔ wi̱c car ɔm di rɔ jiök yio̱w kɔ thi̱n mi la ji̱ ram la kɛ kɛ ci dual kɛ giir kɛ Friday kɛ Saturday kɛ guath nak na thi̱n mi kɛ wi̱c car ɔ. Lɔ no mi ci kɛ rɔ gɔaa kɛ rɔ jɔ̱ŋ kɔan thi̱n. So go̱r bi take care gɔaa careful then rɔ kɔ lɛk bi yor kɔ wi̱c jɛ. So jɛn tɛn in thi̱n ɛ ɣöö yɛn pa̱nykun. Mi no̱o̱ŋ la video ɣöö nɛy ti ŋuan duac kɛ kä go̱r kɛ thuɔ̱k kɛn. So jɛ ruac lat yɛ cuut lɔ moc kɛ bak kum ja̱ŋ kä Pasai. Cieŋ mi lɔ la̱t ni kɛ Pasai cia nɛn thi̱n na ruac thi̱n na ka bɛl thi̱n ŋun lɛ tëë thi̱n puɔ̱ny kɛ kum. So cua wi̱run lɔ bak kä mi no̱o̱ŋ kum ci ɣöö ya na joc ca joc ni na. Kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ya ko̱r lo̱k kiɛ jiɛn pɛ jut ca thur duel naŋ ya kuan naŋ kɛn i̱ wayam pa̱ny piny. Kuäär ram lɔ ben cio̱k luni gak kɛ kɛ wayam. So mi tëë mi ko̱r in te rɛy Jɔŋlei yar ci wayam ci ka lɔk da wayam. Kɛ ji̱ a i̱ ɣöö di la ji̱ kum kɛn bia ŋa̱c ɛ bä. Raan ci wä naŋ jiɛk bɛ lɔw kueth run. I̱ lɔw mɛ yɛn wä yɛn kä Jubɛ cikɛ lɔw cikɛ lɔw. Lɔw wä wun ko̱r cikɛ lɔw kɛ ji̱ a i̱ ɣöö wa ko̱r yar kɛn. Ti ni kɛn i̱ kɛ ji̱ kum i̱ yɛn i̱ ji̱ kum yɛn ya ku ruɔc ɛ guam a kal kuɔl. Ku kum bä go̱o̱r kuɔthkiɛn kɛ ɣöö lat kɛn ɛ ko̱r mɛ ko̱ra cikɛ rɔ cam ni thi̱n. Cɛ wayam ba ku päl ɛ ji̱ kum. Ba ku go̱o̱r ba ku kap tɛm ba ku joc tha̱a̱ŋ ni ŋo̱o̱k tɛn ni rɛy jiäk kɛn ɛ ŋa̱t kɛn ji̱ a i̱ ɣöö. Ci rɔ cam ni thi̱n. La ka pɛl ɛ pi̱i̱th kɛ lo̱ŋ pi̱i̱th ba ko̱r kap cuɔ̱ŋ pi̱i̱th ba ko̱r kap cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ku nuɔ̱ɔ̱ri cuc kɛ jɛ te pi̱i̱th ni kiɛn kɛn a lɛ. Pi̱i̱th la ni IGAD kɛnɛ AU, African Union. Ŋu la yɔ̱a̱ ɣaar ni kum jäŋ kɔ ya wi̱c ni thilɛ program kɛn go̱r ɔ bi wä lɛ. Cɛ mi Riɛk Macar jiök i̱ bi na loc len ram loc gua̱a̱r lat. Ciɛ thuɔ̱k. A jɛn jɔw bä lat yɛ thil gua̱a̱r bä thi̱n, lun ɔ, a jɛn gua̱a̱r ɛn mɔ. So bä jɛn bä la video. Get tax expertise without hidden fees. Bä jiɛn la video jɛn jɔw lat yɛn mɔ. Yɛn tɔk dun mɔ kɛ bak. Ba go̱r tactic wee nan ba ŋa̱t lɛ yɛ. Jɛn jɔw lat yɛn mɔ. Jɛn jɔw yɛ lat kuɛ lo̱k wala nhɔk yɛ mɔ go̱r ji̱. Ku rom kɛ bak wi̱c. Ɣöö wa jiök pathai ca na juɔc thi̱n pathai kuma thi̱n. But go̱o̱r ni wee ŋö lunu. Kä kumɛ jɛ ben rɛy lɔ ɣɔr wee cɛ thun rɛy. Kä no̱o̱ŋ ɛ tit ni no̱o̱ŋ ji̱ a i̱ ɣöö. So go̱o̱r ni wee ŋö lunu mi dee ni rɔ̱dan encourage dee kumɛ dee luɔc jɔk, dee luɔc jɔk. Dee luɔc ni gua̱a̱ ben thi̱n. Jɛn dee ni go̱o̱r ɛ. Ma jɛn kɔr rɔ ti dɔ̱ŋ ni tho̱ŋ ba. Kä bak wec. So jɛn jɔw lat yɛn mɔ. So ko̱r nɛn yɛr ji̱ a i̱ ɣöö. Kä ruacnɛ ilat ni tiɛŋ ni tukdɛ. Ca lat yɛn ni tukdɛ mëëdan cä jiök ti lat rɔɔdiɛn cä yɛ kam pom cin ko̱r mi cä bi wä. Ba wä ja̱r ji̱ a i̱ ɣöö bi wä luny jɔk. Jɛn i̱ yo̱o̱ tuɔɔk. So jɛn ɣöö la ɣöö pal lɔ juɔ̱n piny. So thil mi di̱i̱t ti thi̱n wä ni. Thil mi bä wä päk ciööt ba jɛk. So jɛn ɣöö ko̱r mi yɛ wä te tuëë ni ko̱r naan wa dee wä Jubɛ. Ni di ya̱r kɛ ji̱ a i̱ ɣöö jɛn cia ko̱r ni cuɔ̱ŋ Jubɛ. Kä ma biɛ gat ko̱r mi cuɔ̱ŋ kui̱c mi ca kɛ jiök ti riet rɔ gua̱n kun diaal. Mi lɛl kɛ tit administration ni ti rɛŋ mɔ ca thi̱n nɛɛk. Jɛ ruac la̱t yɛ mi kui̱c min käp ko̱r cuɔ̱ŋ thar Jubɛ ko̱r käp cuɔ̱ŋ kui̱c mi. Ni Pajut lɔ ja̱ŋ daba mɛn jɛk in nɛɛn kɛ Pajut, Pajut jɛ kɛ baŋ thar ram te thi̱n. Jɛ kɛ tëë ni ba ca ba̱ny piny wa. Nɛy rɛw pan ni nyieeny na kɛ wayam nyieeny na ciɛ ji̱ a i̱ ɣöö ji̱ a i̱ ɣöö jiɛn thur duel kɛn mɛn bo̱r cäth jiɛn ɛ wä. Ŋa̱r cɛ te rɛy ko̱r thaar. Okay. Ani bia tɛm mal lunu pal lɔ jun piny lunu banɛ ciöt jek. La tɔ kɔn way to go. Tekɛ tɔ kɔn thi̱n kɔn nuɔr go̱r kɔn gua̱a̱r bi gua̱a̱r ben ram nani a kuany. Mi nuɔr bi lead kɛ luɔt mi gɔaa jan thi̱n. Ciɛ Riɛk Macar. I can tell you right now. So ciɛ Riɛk Macar a gɔaa ko̱k ko̱k. So ti diaal ti thil mi kän anɛ na̱ckɛ gat Macar mi guic yɛn mi la lo̱k kuäär ca jiök ci bia kuäär. Ŋa̱ckɛ gua̱th ti la wëë thi̱n ca jiök ŋäcɛ jɛ. Kuɔ nhɔŋ ɛ kuäär mi naan kuäär ba̱a̱c mi naan di̱t ɛ lɔ̱ŋ ɛ jɛ ɛ kɛk ɛ jɛ. Ku ŋäcɛ ya jiök ci bo̱o̱ nhiam tëë nɛ jiɛ jiök ci bo̱o̱ nhiam dhɔr. Kä nɛɛkɛ ti la ca la̱r ɣöö jɛn gua̱a̱run jɛn kuäärä kɛɛliw. So jɛn mɛn ku wä pän ko̱r pen wä bi na wä Jubɛ. Mi ko̱r te kä Jɔŋley mɛn pän na cuɔp kɛ ji̱ a iwä kɛn ba Riɛk Macar ni ba Riɛk Macar moc kɛ jɛn pän ko̱r wä. So ji̱ ram mi ŋuɔt kur mislead. Nɛy ti kɔn la wä media. Ti ba yɛ wä kaŋ te bi wä bak te bi wä media. Ëë ni wä cakɛ juɔc ɛ ram ci ruac ni wä ram jiɛk ni wä ca ni mi dee ni ja̱ŋ yi kɛn ku ŋuac ɛ tɛm. Dee kalam farat. Ti kɔn ci sɛn mi. Bat kɛ ka̱ny ni kɛn käc. Bä rɔ luɔc i̱ ko̱ jɛn rɔ ji̱n mi ca i̱ guic la i̱ nonsense ci ca ku nyuɔth ca la guic. Jɛ ran mi nhak nyuɔth jɛn kui̱ ɛn a guic puɔn a luk ɛlɔŋ ɛ wanɛ mɛ mi guic kɛ ɣöö ŋa̱t jɛn kual ben la video ba päl tɛ. Ɣöö ruac ɛmɛ mi guic i̱ ciɛ thuɔ̱k i̱ dɔ̱ŋ thuɔ̱k tëë mi bi wä guic go̱l bi duŋ wä guic la ji̱n. Gua̱n wä guic go̱l thi̱n mi ci jiök ɣöö ja̱a̱ŋ tak an pathai go̱l ni wɛy ban kɛ cuɔy raar cikɛ ben center of Lou Nuer. Ɣöö kɛn ci na juɔc ɛ ko̱r ɛ politic. Ɣöö bä kumɛ ben rɛy lɔɔk puɔn ɛ politic. Ko̱r ca kap cuɔ̱ŋ ni Pajut mëë thok jiay ɣöö a rik ɛ thurbil kɛn a kuan naŋ kuan kɛn naŋ a kuan kɛn naŋ kɛn ci ɣöö Pajut ba̱ny piny. Ca lɔ guɔ̱r waya ram ben. So kɔr ci lɔc cɛ gɔaa nɛmɛ mi nɛ kɔn kä bɛ kɔn thuk nɛmɛ. Ɛ kɔn kac ci lɛ thi̱n. Ɣän mi la ba wanɛ bä ruac ɛ thuɔ̱k wanɛ mɛ dee yɛn ɛ ŋa̱cni kä nööŋ kä diaal thilɛ mi la bä la kac. Kac kɛl kä rɔɔdɛ mɛ a lɛl nɛy diaal cua wä thi̱n ko kɛn ji̱ Jubɛ bä kɛn jiök ɛ pi̱c i̱ diɛw ɛ thil bä ɛ li̱w. Ɛ jɛn ɛ cua rɔ mat rɛy kac ɛnɔ ko ci nɛy ti ŋuan wä thi̱n. So this time cɛ rɔ dee nyök nyök. Yɛn cua ben jɛ kam sor ne video ne la kä YouTube cua delete kulu. Not good. So jɛn yɛn a guic a wanɛ mɛ lonu kɛn puɔ̱nydɛ. Ko ŋa̱ckɛ lat a thuɔ̱k la jiök a ji̱n bi news mɛ wä lat nɛy gɔw kɛn jɔt pa̱ŋ jiök bi nɛmɛ bi lat kɛn. Mi tëë diw. Cɛ duŋ Jɔŋley mɛ ca jiök ëë kɔn a ci nɛy tɛr bi lath nɛy bi jiök duɔ̱ɔ̱r tëë mi tɛr dɔt ɛn duŋ ŋa̱t duŋ Jɔŋley. Ma kac kɛ kac ɛ ɣöö tɛ ja̱ŋ a juɔc kä pathai i̱ ca juɔc. I̱ ca kɛ juɔc ni jɔk kɛ tɛmɛ ba ni dup pa diet kɛ ka̱ny ni ba. Ca jiök ci nɛy bi moc, ci nɛy go̱r bi nɛy moc kɛ riɛk. Na tëë mi ŋa̱t. Ko tëë dhɔl te nɛy ri ko dhar kun a ruac kɛ dhar ti ci näk ni kɛ mec. How come dee wä lat i̱ ca ja̱ŋ cuɔ̱ny ni dup pa diet? Ŋu moc na riɛk ŋu cä kɔn go̱r wee bar ŋu bi la nyɔk banɛ kɔ cuɔ̱c raar nyɔk. Banɛ ŋu ɛ yɛr ko̱r ëë kɛ ji̱ a i̱ wä ba wä la na ji̱ ɔ kɛn ji̱ a i̱ wä yar ko̱r ëë kɛ ji̱ a i̱ wä go̱r par mi rɛ diɛn. Banɛ ko̱r an tɛr duɔ̱cnɛ kɛ duɔ̱cnɛ jɔk banɛ ko̱r an tɛr ɛ kä duɔ̱k. So kɛn dee kɔn thi̱n te ci kɔn mislead rɔ na kun a rɛ tɛr ga̱r gär gär gär. Why? Ciɛ go̱r thuɔ̱k. Ku ji̱ ram mi nhɔk mi bi jo̱o̱n mi liŋ te kɔn la go̱r bi rɔ moc kɛ ti kui̱c luɔtdiɛn. Ku ɛ päl duŋ diɛn nɛ kɔn la family te la go̱r thuɔ̱k kä wanɛ mi liŋ ruacdɛ nɛ mɛ go̱r la thuɔ̱k ŋäc yɛn ca ba kac ɛn gua̱a̱m. Ko ci nɛy ti di̱t cikɛ bi moc kɛ kac ci lɔcdiɛn bi wä thua̱c run cä gɔaa jiɛk. Ko la video mɛ tëë nɛy ti ŋa̱c kɛ thi̱n ti run lat ni thuɔ̱k. A ɣöö mi tëë mi jiäk i̱ tuɔɔk kä kɔn mi ci ben cɛ mɔ ci ja̱ŋ i̱ ben rɛy kä pathai. Ci ɣöö ca ko̱r ɛn thɔl nuäär ɛ politic. Kɛ ji̱ a ɣöö lo̱k ko̱r i̱ ca ɣöö ji̱ ɣöö a ko̱r tɛr ba pi̱i̱th lat i̱ ba Riɛk Macar mɔ kɛ riɛk kɛ jɛn pal ko̱r kɛ. Ci na wä pen wä cia liŋ ama rial kɛ luaak yɛ lat i̱ nɛ dhɔl pen wä kä pok tap kɛnɛ dup pa diet. I̱ ci nɛ kɛ jiök i̱ cua wä. Dee yɛn wä ŋa̱c ama rial kɛ luaak wä ruac jɛ cɛ lat lat ni puɔ̱nynɛ ciɛ lɛ lat lat ni puɔ̱nynɛ puɔ̱nynɛ ku la jɔr wä lat wä na yieth. So in cua wut la bak la wä tɔtɔ lɛ la kap cuɔ̱ŋ lun wä ran wut ɛ käp lɛ lan lɛ wä kiɛn ba thar lɛ jek ɛn ta̱a̱. Jɛ ruac in ba wä nɔmɔ kɛn wä pulath wä jiök gaat duany. I pass my condolences kä family. Wä lɔcdun kɔc kɛ jiäk lɔc nath kɛ duŋ duel thɔk. Ci li̱w but kɛn nɛy kɔn te bur bi ba capdiɛn jek tɔn. So mi gɔaa bi nɔ kɔn gat duany. So lɔcdun tɛth. Cä kɔn kɛ good news mi bɛ gɔaa tɛm banɛ gɔaa. So ŋäc kɔn ɛ ɣöö mi ca yi jiök nɔnɔ nɛy ti kɔn la ruac mi a jiök good news thi̱n ŋäc yɛn ɛ tëë mi gɔaa bi tuɔɔk kɔn. So cualɛ diɛɛr kɛ nɛy te bur bi jiɛn tɛm do̱r wä ba wä tɛm. So ram mi ci rɔ kual tɛm ram mi li̱w bi cam ni diit baŋ. So jɛn ruac ɛ lat ɛn mɔ ani lɔcdun kɔc biɛl mi li̱w ca näk kɛ nɛy te bur bi nɛy te ba näk tɛm. Thil gua̱a̱th wä thi̱n kɛ nɛy Kuoth kä. Ɛn pal yiëëkun piny ɣöö kɔn anɛ diɔ̱k ŋuan can wä luth thɔr gilɛ. Kɛ jɛn duel thok kɛ dɔp wuɔl kat bäär mi dhol ka guaŋ mi yan luth ni kɛ ko̱r nyiɛn ko̱r bur bee bä. Tat ni ŋuan du kɛ thäc yan mɛ pay gaŋ dɔɔr ki̱n nöŋ guɔ mɛ tɛr kɔ thär päm. Tat ni ŋuan buɔ̱m buɔ̱m yan luth ti buɔ̱m buɔ̱m ni kɔ. Kä kɛn diaal kɛ kuɔr wayam kɛn la ko̱r kɔŋ mi ji̱n kuɔr wayam la ti nhiam ko̱r ka kul guɔ̱r jɛ wayam. So jɛn jɔw lat bia tekɛ mal. Ɛn pal yiëëkun piny sorry. Ɣöö ram mi ci liŋ ɣöö ja̱ŋ pi̱c tëëk pathai kä ŋɛɛ nɛn kap bɛl nɛ kɔn ruac na nɛn thi̱n. Kä nɛn yɛn tëëk ɛ jɛn dhɔn nuäär mi na. Ɛ da̱ŋ ma dee lɔc lɛ te diw. So cua kɔn muk ɛ ba kɔn dhɔl lɔ ba kɔn kuoth kɔn do̱r thil luɔt mi kui̱ny ŋɔak. Ti lun ɔ käny ni ka̱ny. Ko̱r a tɛr ɛ ka jiɛk. So la ni ɣöö nɛy tɔ̱ bikɛ liep go̱t te nɛy ɛ tactic la lat ni ɣöö kɔn ba te tactic ni withdrawal. Mi cuɔl i̱ ŋa̱t tactical withdrawal jɛ la lar ɔ. Go̱o̱n nɛy bi nɛy ŋak thi̱n jɛ la la lɛr ba lat inɔnɔ bi raan lat inɔnɔ. Kä ti thi̱n guɔ ŋäc cap nɛy cap nɛy näk ni kɛn diaal. Bi raan ɔ lat yɛn nɛy la wä nööŋ. Bia lat nɛy ŋäc nɛy päl nɛy kɛ tit kɛ go̱o̱n nɛy nɛy muɔk riɛk bakɛ thurbiɛl kɛn ka̱n kä bakɛ näk. Nyɛ wee la lat idɔ. So wä tekɛ guam tekɛ thi̱n wä rɛl right now. There's no question for that. Bani jɛn. So a jɛn bä ba mat yɛ. Thilɛ moral jɛn kui̱ yɛn ɔ la video la tekɛ moral bä ben ɔ moral mi di̱i̱t ŋut kɛ no thilɛ moral. Kɛ jiäk lɔcdä bä kɛ ko̱r a tɛr bur bek kɛ dho̱l nan a näk. Palath ɣöö kɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö ria ko̱r yar mi ci ni wa dee naŋ Jupi kɛn ɣöö ŋa̱r ŋa̱r kɛn cɔk rɛc kɛ program ni kɛn ŋäc kɛn. So ci lɔcdä tɛth thi̱n. So te bä jiɛɛn ya tekɛ mal. Lun ɣöö ram mi nhɔk ɛ ɣöö liŋ advice dee ɣöö käm wi̱cdɛ piny cur lɔ both ɛ Facebook kä te ɣöö te pathai mi ka̱n käp kuma ji̱i̱t ɣöö mi jɛn go̱o̱r liɛŋ kuma ji̱i̱t. So lɛn lät kɔkiɛn ɛn jɛn bä.